Soo, welkom, dän Harn auntobäden un noda kjanen to lieren. Wiels daut scheenste, waut wie haben, daut es, dän eensich woaren Gott kjanen to lieren. Amen. Soo, wie wellen am aunbäden fa waut hee fa ons jedonen haft, met lot et to seenen sennen, daut wie onse Freid es em Harn, lot et to hieren un to seenen sennen, daut wie bäden dän läwendjen Gott aun. Halleluja. Jesus äwa aules. Wan nich Jesus, dan es nuscht. Weetst, ekj leet mie doa schmieten aun, ekj docht aun, krakjt aun Jesus. Jesus brocht Jnod. Un Jesus brocht Frieheit. Oba väle Menschen wudden vondoag sajen, ekj kaun onen Jesus. Oba wäa wudd hia, wan Jesus Klock 12 de Nacht woat wajchjenomen von de Ieed? Wäa wudd dan noch bat Klock 12 met eent läwen? Weetst waut, wan daut nich wäajen Jesus es, dan sent du un ekj nuscht. Jesus es äwa diene Woakjen. Jesus es äwa aules, waut du hast. Jesus es äwa diene Famielje. Un Jesus es äwa diene Enemies. Jesus es äwa aules. Un daut mott ons deep nengonen, daut wie daut weeten doonen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Wan wie daut nich waut räakjnen doonen, waut Jesus fa ons jedonen haft, dan woa wie kjeenmol dän sien Nomen, dit Leet kjennen utspräakjen met voll. Soo aus wan et nenjeit, weetst waut? Wan du daut ieescht weeten deist, waut Jesus fa die jedonen haft, dan es dit Leet opp eemol een gaunz aundret Leet. Dan es daut Leet opp eemol haustich, Jesus äwa aules. Jesus äwa aules en mien Läwen. Un ekj spräakj, un ekj spräakj daut äwa die, daut du un ekj woaren weeten, waut Jesus meent. Waut Jesus fa ons Läwen meent. Amen. Soo, wie wellen vondoag bäden. Besonda bäden. Un ekj fruach äwa Dach, ekj schauf un ekj säd: Herr, woo west du haben, woo wie soo sellen bäden? Dan säd hee, doa sent Deel Menschen opp eene Nodel bat oppjäwen. Dee wellen oppjäwen en äa Läwen, en äa Christenläwen. Un de Herr säd, bäd fa dee, daut dee fresch Moot foten. Doa sent Kjinja, dee weeten nich, woo verwoats to gonen en äa Läwen. Un de Herr säd, bäd fa dee. Un dan fruach ekj, wäa saul bäden? Un dan sach ekj, daut du wurscht bäden fa dee Menschen. Un ekj bäd, daut de Herr woat vondoag derch die räden. Un wan du veleicht eena hia bennen sitten deist, ooda du weetst von wäm, sto enn fa dee Menschen. Weetst du waut, dee Menschen, daut eensje Evangelium, waut dee haben, daut best du. Daut du dee woascht daut Evangelium metdeelen. Daut du dee woascht halpen. Du best de Brooda, waut doa veleicht kaun krakjt besied sennen un dee ruthalpen ut de Diestanis. Du haft Gott, krakjt die haft hee beroopen fa dit. Best du reed toom Jo sajen? Wan du reed best toom Jo sajen, dan woat Gott sajen, krakjt vondoag un jrods, die well ekj brucken doatoo. Wan wie hia bäden, dan wie bäden nich, daut Gott woat Menschen, daut Gott woat raufkomen daut doonen. Gott es aul raufjekomen daut doonen. Wie bäden, daut Gott woat en de Menschen daut schaufen, waut hee well doonen, daut du un ekj woaren daut gonen rut doonen, waut hee jesajcht haft. Amen. Horcht mol, waut et hia sajcht, ea wie bäden, en Matäus 12, Varsch 20. Hee woat daut enjekjnekjte Drot nich aufbräakjen, un em Licht, daut noch flammat, woat hee nich utpusten, bat hee daut bat doa brinjt, daut de Jerajchtichkjeit woat de Äwahaunt haben. Daut es mien Jebäd. Jesus haft jesajcht, daut waut doa bloos flammren deit, woat hee nich utpusten. Daut Drot, waut enjekjnekjt es, woat hee nich aufbieejen. Hee woat brinjen Jnod. Daut es waut daut meent, Jesus sien Nomen, daut brinjt Jnod. Soo, wie woaren vondoag bäden un wie woaren horchen. Un ekj well die froagen, please, sie hia met een Jebäd aun. Wan du somewhere weeten deist, ooda wan de Herr krakjt en dit Jebäd woat to die räden, daut du woascht jehuarsom sennen. Veleicht hast du dise Nacht somewhere, wäm die fält. Veleicht hast somewhere, wäm krakjt du jrod saust dän gonen daut metdeelen. Sie jehuarsom to sien Wuat. Dee äwa aules es Jesus. Oba Jesus wont en die. Soo dee well die veleicht vondoag un jrods brucken. Soo horch em Jeist un see, waut de Herr vondoag woat to sajen haben. Amen. Come on. Alright. So, ieescht aus John mie fruach, ekj docht, ekj säd, that's the wrong person to froagen. 'Cause ekj sie doa jewast, wua ekj sikj doa feeld, doa wia kjeene Hopninj. 3 Moonat trigj, doa feeld ekj soo, I was alone, doa wia kjeena, waut doa soo mie kunn vestonen. We went through a loss and it was horrible. Oba ekj kjrieech seelische Heilunk doaräwa. Un ekj weet, vondoag doa sent Menschen, dee woaren uk seelische Heilunk kjrieen. So right now, in Jesus' name, wäa emma doa seelische Heilunk fält, äwa een loss, wäa emma doa soo auleen es, dee weet nich, wua hee han well, dee weet nich, wua hee wieda saul. In Jesus' name, right now, we speak the name of Jesus over them. Wan jie, Leew jäwen, dee well junt Hopninj jäwen. Doa es Hopninj, doa es Leew, un wie kjennen daut. It might take some time, but the Holy Spirit, daut es jun Treesta, dee well junt doa soo bie sennen. Dee well junt dän Voda sien Hoat wiesen. Un krakjt nu, whoever is going through a loss, right now we just pray over them, the love of Jesus, the good Father, and the Holy Spirit woat junt treesten. Un ekj jleew daut. Un seelische Heilunk over you. In the name of Jesus. Amen. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kjenn wie noch eemol dit Leet hia, soo Speak the Name of Jesus, kort eensje noch eemol sinjen? Un wan somebody, krakjt nu jrod, wäa sikj feelt no oppjäwen, wäa sikj feelt, hee es too wiet jegonen, dan well ekj die sajen, dis Jesus es vondoag un doa. Come on, krakjt nu jrod. Wan du hia bennen best, ooda wan du online watchen deist, ooda wan du aun radio station horchen deist. Du best veleicht somewhere auleen opp de Stap, ooda best somewhere, du weetst nich mea, waut fa die Hopninj es. Gott es jekomen, toom Hopninj brinjen, wua kjeene Hopninj wia. Krakjt nu jrod. Thank you, Jesus. Speak the name of Jesus. Come on, come on. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Jesus, hallelujah. Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Woo! Jesus, come on, somebody. Wäa es excited? Come on. Wäa haft fa siene Famielje krakjt nu jrod Jesus äwajesproaken? Weetst waut, miene Famielje woat Jesus deenen. Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Woo, Jesus es goot. Daut näakjste, waut wie wellen, wie wellen bäden fa dise Boat, jieda Mensch, waut hia bowen es. Wie jäwen nich opp, bat dee Jesus Christus aus Herr bekjanen. Un daut dee woaren aus Rada en äa Läwen han. Kjinja, wie hia schwind no väaren komen, dise Boat opphäwen. Un wie woaren bäden fa dee, wie woaren enstonen fa dee. Un wie woaren seenen, daut dee woaren jerat woaren. Wie woaren seenen, daut dee woaren frie woaren. Un ekj saj krakjt nu jrod, ekj fruach die, aus du wurscht fa dee bäden, Jalen. Un ekj saj, Maun, dee bäden deed fa die, fa dee. Un daut wia interessaunt, wan, okay, daut es aul uk diene Fru. Oba ekj saj daut, wan du deist bäden fa dise, jinkj de Däa op fa die. Un waut daut es, weet ekj nich. Krakjt, ekj saj bloos, du bätst fa dee, un dan jinkj de Däa op fa die. Un dan säd de Herr to mie, wan jie fa aundre bäden doonen, dan woa jie en jun Läwen bosja verwoats gonen. Un daut wia interessaunt, wiels daut muak fa mie best mea Senn. Ekj well fa mea fa Menschen bäden. Wan ekj fa Menschen bäd, dan muak miene Däa op, daut ekj kaun jeistlich verwoats gonen. Gott woat die nich henjen loten, wan du daut woascht doonen, waut hee jesajcht haft. Soo, Halleluja. Bäd fa aundre Menschen. Sto enn fa aundre Menschen, daut woat fa die goot sennen. Come on. Moakt daut Senn? Come on, dan woa wie bäden fa dise hia. Wan du uk waut fa die hast, daut du saust dien Läwen haben, strakj diene Henj ut un bäd fa dise Menschen, dee fa krakjt nu jrod in Jesus' name. Halleluja. Bloos eene Froag, wäa haft krakjt nu jrod haft een specific Nomen en äa Kopp, fa wäm see sellen bäden? Ekj jleew, de mieeschte Menschen, dee han, ekj deed väajen Friedach, dan kjikj ekj bloos no aundre Bord, un ekj saut doa, dee haud noch nich mol aunjefongen to bäden. Un von doa, wua ekj saut, daut ekj kunn nich, ekj kunn de Nomes never kloa seenen, wäajen dee wieren aula muschlich. Daut wia too kjlien oppjeschräwen fa mie. Oba dan docht ekj een Nomen specifically opp, krakjt dän Moment. Un dan kunn, daut docht mie emma wada opp, un daut es Bolivia. De Country von Bolivia. De Menschen, dee sent hungrich un dee sent reed to receiven. Un soo sent uk mea Menschen, oba daut es bloos mie daut oppdocht, daut woat meist von de Fiet uk aula. Wan nich opp eene aundre Wajch, dan uk opp irjent eene Wajch perseenlich waut fa junt es. Oba wan wie perseenlich krakjt nu fa dee specific person ooda Städ bäden, un dan woa wie noch oba fa de aundre noch aula bäden. Em Nomen Jesus, dankscheen fa Bolivia. Ekj sto en fa dee, soo aus du fa ons enstonen deist bie dän Voda. Wow. Ekj dank die. De Menschen sent hungrich un dee sent reed to receiven von die. Un ekj bäd uk bloos, daut du woascht eene Wajch opmoaken, daut de Menschen woaren receiven kjennen, no waut dee nu hungren deit. Un ekj dank die uk fa aule aundre Menschen, waut doa oppjeseent sent, oppjeschräwen sent. Wie stonen en fa dee, toom daut dee woaren die finjen. Dee woaren die feelen en äa Läwen, dee woaren seenen, woo du schaufen deist. Ekj froag bloos, daut du woascht an wiesen, daut woo wieda to gonen en äa Läwen. Woo see kjennen bloos dien Wajch erfellen, daut es dän Plon, waut du fa ons hast. In the name of Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Wan du bäden deist fa Bolivien, dan sach ekj eene groote Wolkj, waut äwa Bolivia kjeem. Un daut wia de Wolkj von the glory of God. Un wie spräakjen daut, daut Bolivia fa Jesus. Halleluja! Come on, somebody, jeff Jesus de Haunt. Hee es soo goot. Halleluja! Un nu kjenn jie de Boards hansaten. Thank you, kids. Weet jie waut jie doonen? Väl mea aus jie jleewen, wan jie dise Boards hia opphäwen doonen. Jie woaren väle Menschen seenen, Grootvodasch, Jeschwista, un aula woaren jerat woaren, un Jesus sien Nomen woat veharlicht woaren. Halleluja. Soo, nu woa wie noch daut latste Leet worshipen un am aunbäden. Un wan du west jesäajent sennen, dan säajen. Wan du west Jebäd haben, dan bäd fa aundre. Soo waut de Herr kaun sien Wellen en dien Läwen doonen. In Jesus' name, come on, wie woaren am aunbäden. Halleluja, good evening. Welcome, aula. Wäa es aula reed fa mea? Come on. Hey, de Kjinja, ekj weet nich, no, no, no. Oh, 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 oh. Aulsoo, ekj haud schon waut bereet doa bowen. Because mie haud uk doa bowen, de Kjinja wieren soo sea excited. Soo, wie haben dee bereet, de Kjinja woaren hia bennen sennen un wie Groote woaren aula doa bennen movie watchen. Un de Kjinja, oba dan säd de eena, see säd, see säd, dan säd see, dan mott Frank prädjen. Säd see, wan dee hia bennen es, dan mott Frank prädjen. Soo, doa haft Frank doa noch fein de Kjinja to hoolen. So, I'm just kidding. Ekj well junt säajnen, Kjinja, daut jie woaren eene goode Tiet to haben. Un daut jie woaren waut lieren von daut. Un daut daut woat een goodet fa junt sennen. Amen. So, Kjinja, jie kjennen aula doa nopp gonen un haben eene jesäajende Tiet doa un soo. Halleluja. Jo, come on, jeff dee de Haunt. Un wan somebody nieschierich es, waut dee watchen doonen, jie sent nieschierich, got doa nopp un checkt doa un soo, waut dee doonen. Ekj weet daut, nä, onse Kjinja, Kjoakjleida, dee haben een Hoat fa Jesus. So, un doawäajen weet ekj, daut dee woaren chosen something, daut dee waut noda no Jesus brinjen. So, un doa frei ekj mie too. Amen. So, un ekj frei mie sea, onse Kjinja, I don't know, onse Kjinja, dee wieren aul soo sea excited. Un wäajen wie väajen Friedach, dan haben wie ons väajen Friedach jeplont, oba väajen Friedach, dan doo wie waut aundret. Un so, nu wia wie hia nich, un dee wieren aul de Wäakj äwa excited fa dit, fa disen Owent. So, halleluja. So, jo, väajen Friedach wia wie hia nich toop jewast, wia een bät schod. Oba sometimes komen aundre Dinja mol, nich? So, Swäaja wia aufjereist, doa wia een bät bie dän noch sennen, bie dän sien Kjarpa. Un oba nu haben wie am begroft un nu kjikj wie forwards ons Läwen, daut wie wieda gonen fa Jesus läwen. So, wia interessaunt, mien Dad wia krakjt 3 Joa trigj jistren, daut dee sien latsten Odem nämen deed. Un weet jie waut? Eena hinja dän aundren. 3 Joa, meist krakjt 3 Joa wieda, dan storf de Swäaja. Soo väl een poa Doag un 3 Joa, daut von mien Dad no die. Un weet jie waut, daut kaun 3 Stunden wieda sennen, daut kaun 3 Doag wieda sennen, daut kaun 3 Joa wieda sennen fa die. Daut kaun 30 Joa wieda sennen. Oba weet jie waut? Daut kaun een Dach, wua wie ons latsten Odem nämen. Un waut mie soo sea interessaunt wia, waut wie Kjinja rein aula gaunz ieescht, wie wullen weeten, aus dee bie Jesus wia. Jieda eena well weeten, aus dee bie Jesus wia. How about du wurscht dän latsten Odem von die un dise Nacht nämen? Wudden dee rom die noch motten froagen, weetst du, waut bie Jesus sennen? Ekj weet nich, nä, like, ekj weet nich, haft dee Jesus bekjant? Ekj weet nich, nä, like, yes or nä. Ooda wudden dee sajen, ekj weet jewess, dee woat nich aundasch em Himmel sennen, aus dee haft daut Bloot von Jesus aunjenomen, dee haft jesajcht, derch sien Bloot sie ekj jerat. Weet jie waut, mien Jebäd es, daut jieda eena hia bennen woat kloa sennen von däm, wan dee noch läwend es. Daut es wichtich, actually, nich? Wie seenen daut, daut Läwen jeit hastich derch. Ekj läw vondoag hia un ekj sie sea dankboa. Oba weet jie waut, daut Läwen kaun soo derch sennen. Daut wia interessaunt. Ekj jleew, waut wia daut? Dän Dach, waut Steve must stoawen deed un Esther un dee aula, waut dee to Doot kjeemen. Krakjt, waut wia daut? Krakjt 4 Joa lota, dänselwjen Dach storf mien Dad. Un ekj säd, jana wieren junk un mien Dad wia een bät ella. Oba eena storf. Daut es een Dinkj, aus du elta junk best. Opp eemol hastich es et to Enj. Dit saul ons nich scary moaken. Dit saul ons bloos sajen, Jesus, hia sie ekj. Ekj well noch lang läwen. Ekj well noch Kjinja un Grootkjinja seenen. Oba weet jie waut? Wan ekj vondoag mien Läwen derch wia, ekj weet, ekj noch soo kloa, ekj haud eene Vision, woo Jesus mie enne Kjoakj kjeem rutholen. Ekj docht emma soo, ekj woa opp dise Ieed, ekj well nich von dise Ieed wajch. Oba met dee mie doa enne Hecht jäwen deed, ut de Kjoakj, dee hoof mie een Enj ut de Kjoakj rut, daut es daut eensje Mol, waut ekj hab Jesus jeseenen aus sien Kjarpa face to face to mie komen. Dan säd ekj bloos: "Komm, komm, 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 komm. Ekj well hia rut, ekj well hia fuat, ekj well hia fuat. Ekj well met die toop sennen, ekj well met die toop sennen." Dan hieed ekj bloos gaunz kloa, Jesus säd: "Ekj sie noch nich foadich met die. Vejeff de Menschen, waut die haben wee jedonen." Daut wia actually de jratste Tiet, wua dee mie hauden, some Dinja hauden von mie jesajcht. Un nu haud ekj doa eene schwoare Tiet unja enne Kjoakj. Un ekj well die sajen, daut kaun vondoag daut latste sennen, ekj bäd nich, daut daut wäm woat sennen daut latste. Oba wie woaren reed sennen. Amen, Halleluja. Gott es goot. Soo, ekj well bloos bekaunt moaken, nu Sindach ha wie Tauffast un wan opp Too ne Kriel han. Soo, un daut nant sikj doa woo, Apple, el manzano, el manzano, un dee woaren daut doa en de Grupp nenschekjen, de Adress, un wan jie met someone kjennen beräden, daut jie nich woaren aula auleen foaren, es bät wiet to foaren, soo berät jie met someone, wan jie wellen, met someone han, daut jie woaren toop foaren, woat veleicht een groota Säajen sennen, oba wie woaren Sindach nu hia, wua wie doa han foaren, oba ieescht woa wie Meddach äten, dan woa wie doa han foaren, dan woa wie doa noch met Snacks han. Soo, waut froag wie, aus dee noch woaren met Snack metbrinjen, de Menschen, nich? Soo, wäa emma doa han kjemt, daut jie woaren Snack metbrinjen. Fa wäm es daut doa? Fa dee, waut doa jleewen doonen. Soo, wan du jleewen deist aun Jesus Christus un du best nich jedeept, welcome doa. Von woo junk? Dee, waut doa jleewen doonen. Na, oba ons Kjint es emma sea junk. Jleeft dee aun Jesus Christus? Haft dee sikj bekjieet? Haft dee sien Läwen kloa? Waut wurscht du dän trigjhoolen? Daut es met eene hoade Froag. De gaunz mieeschte Menschen wudden mie jlikj nu, pa, sajen, daut stemt nich, daut es nich biblisch. Waut es dan biblisch? Wan dit nich biblisch es, wäa jleeft un jedeept woat, woat seelich. Waut es dan biblisch? Ekj weet noch soo kloa, soon Mensch kjeem no mie un säd, ons Kjint, dee kaun daut noch nich aula vestonen. Ekj weet nich. I don't know, aus ekj doa jeworden sie. Ekj kaun daut noch nich. Oba weetst du waut, dee woat someone aunfangen. Soo, wan dien Kjint well sikj deepen loten un dee haft daut kloa, haft Jesus aunjenomen, welcome doa. Wie woaren am deepen en Jesus Nomen, nich en mie. Soo, bloos jie weeten nu, du best nich jebungen aun dän Harn sien Hus, wan wie deepen doonen. Wan du doa han kjemst, du latst die deepen un du foascht morjen no Russlaunt un, ooda wua emma du han foaren deist, weetst du waut, God bless you. Wie deepen die en Jesus Nomen. Un dan woa wie bloos eene goode Tiet haben. Soo, ekj well nich hia noch von deepen räden, oba dit well ekj bloos een bät kloa moaken. Soon Mensch fält eensjemol een kjlien bät Kloaheit äwa dit. Dit es bloos waut mie kloa jeworden es. Oba doano, tweschen de Elren un Kjinja saul Fräd sennen, soo wiet aus et jeit. Some kjennen nich, oba wan jie kjennen Fräd haben, doot daut soo, daut de Elren un Kjinja weens toop sennen en dit. Daut es de baste. Daut es de jratsta Säajen, wan daut schaufen deit. Amen. Soo, Halleluja. Ekj well vondoag bloos een kjlien bät Offering hia haben. Een kjlien bät. Un dan go wie äwa no de Bootschoft. Come on. Soo, ekj deed vondoag zemorjes opp Jebädstiet waut sea interessaunt es. Un daut well ekj junt metdeelen. Un daut jeit krakjt om Offering vondoag. Un de mieeschte Menschen woaren veleicht nich agreeen, wan ekj aunfangen doo. Oba ekj sach hia someone waut bie, waut ekj aul lang bät äwa jejrebbelt haud en mien Läwen. Un doa jinkj de Däa op vondoag zemorjes. Ha jie mol uk mol waut jie en de Bibel vebeiselt haben? Ekj hab een poa Mol miene Bibel vebeiselt un I hate it von de gaunz von daut Hoat bie. Un ekj hab miene Bibel vebeiselt. Ekj stoof mie rom en jieda foadich bie, ekj funk daut nich. Un ekj wist nich, wua miene Bibel wia. Soo ekj hab eene enjelsche Bibel uk. Soo ekj neem miene enjelsche met. Un praise the Lord, daut ekj mie de dietsche haud tus jeloten. Nu läs ekj Enjelsch un ekj läs en Aposteljeschicht 6. Un ekj läs bat zemorjes, ekj läs daut derch. Un Varsch 3, kjeem opp eemol waut äwa däl. Un dan säd ekj, soo hab ekj noch kjeenmol ea en miene plautdietsche Bibel bie jeläst. Wuarom nich? Un dan jinkj ekj no de plautdietsche Bibel en mien Phone, un dan kjikj ekj doa bie, un opp Plautdietsch sajcht et nich soo, doawäajen hab ekj daut kjeenmol ea jecatcht. So praise the Lord, waut ekj vondoag eene enjelsche Bibel haud. Nu hab ekj mie vondoag een bät nenjeloten doa un soo, een kjlien bät, un ekj well junt doa bloos een poa Wieed von räden, un dan woa wie forwards gonen hia un soo. Aposteljeschicht 6, Varsch 3 sajcht daut: "Therefore, brethren, seek out from among you seven men of God." Oh yeah, men of good reputation, full of the Holy Spirit and wisdom, who we may appoint over this business. Un daut wia mie interessaunt, fa junt woat daut veleicht nich soo sennen, oba daut sajcht doa soo: "Sieekj säwen Mana, waut von Gott Weisheit haben, waut doa anoint sent, waut von Gott sent, daut wie dee kjennen aunstalen äwa dit Business." Un dan säd ekj: "Waut?" Soo, de Aposteljeschicht, dee jinjen no daut, waut see deeden, wia een Business? Un Dan säd ekj, waut noch aules? Weetst du, ekj wia emma sea väl, ekj säd, Kjoakj un Business, ah, ah. Nich mol veleicht. Weetst du, wuarom ekj soo jedocht hab, wäajen Business soo corrupt wia? Doawäajen sach ekj nervous, daut Kjoakj soo schaufen deed en Business. Un von doa leet ekj mie om een bät no. Dan säd ekj, waut meent hee doamet? Un dan deed ekj hia soo bloos sas Punkten, waut ekj hia hab oppjeschräwen. Gaunz kort hia sent. Ekj well hia nich lang nengonen. Ekj well bloos een poa Dinja sajen. En Business kaust du nich hinjarichs sennen. Wan du woascht en Business hinjarichs sennen, du woascht jecatcht woaren. Daut es sea interessaunt, en Business. How about en de Kjoakj? Wan du en de Kjoakj woascht hinjarichs sennen, woascht du jecatcht woaren. Spricha 11 Varsch 3, Spricha 10 Varsch 9. Un en Business, wan du weens west en Business haben, wua Gott sien Nomen woat veharlicht woaren, dan motst du no Gott sien Wisdom sieekjen. How about en de Kjoakj motst du uk Gott sien Wisdom sieekjen, wan du west, daut de Kjoakj saul wausen. Spricha 3 Varsch 5 un 6. Faithful sennen un Stewardship sennen. Daut du veauntwuatlich best fa waut Gott die veauntwuatlich jemoakt haft, motst du en Business bennen doonen, oba motst du en de Kjoakj uk bennen doonen. How about du sent Schlaupa bennen, dee well bloos en de Kjoakj komen, hia sitten un eemol well nuscht doonen. Woo jleew jie, woat dise Kjoakj rannen? Dise Kjoakj woat nich aundasch rannen, aus somewhere sajcht, ekj mott veauntwuatlich sennen, daut dise Kjoakj woat bosich wausen. Dise Kjoakj woat groot woaren. Dise Kjoakj woat groote Dinja doonen. Waut brukt daut? Daut brukt, daut du jleefst, du best veauntwuatlich, waut Gott die veauntwuatlich jemoakt haft. Krakjt soo brukt daut en Business. Wia mie interessaunt, ekj kjikj daut een kjlien bät doa. Un daut interessaunte Dinkj, best du mol en Business jewast, mol en Stua bennen, irjentwua, wan de Menschen nich die wellen deenen? Woo sea fools feelt sikj daut? Daut feelt soo no daut Stua, wua ekj kjeenmol mea well Loftbett oppholen. Weetst du waut? Daut feelt sikj soo, ah, ah, dit es nich schauflich, soo daut. Wan du west een goodet Business haben, dan motst du een gooda Deena sennen. Wan du nich een gooda Deena best, daut Business kaun nich verwoats gonen. How about en de Kjoakj? Wan du west de Kjoakj haben, waut de leiden saul, du best nich een Deena, wua west du han met dien Läwen? Jesus wia de jratsta, waut wie jemols weeten, waut opp Ieed jewast es. Un Jesus sajcht soo steit en Matäus, no, Markus 10, Varsch 10, Varsch 4 un 5 sajcht hee, daut du un ekj, wan wie wellen fa am läwen, wäa oba kjlienet nich deenen deit, dee woat daut groote nervous kjrieen. Soo, wan du nich bie kjlienet deenen woascht en de Kjoakj, woascht nervous daut groote kjrieen. Un soo woascht du bie dien Business uk nich. Du motst eemol een Deena sennen, even wan et kjlien es. Biem Business, uk hia un soo. Wua emma du best, nich bloos en dise Kjoakj, wua emma du hanfoaren deist. Ekj well die bloos sajen, wan du west een goodet Business haben, wan wie nu jrod wellen von jäwen räden, dan motst du en dien Business tru sennen, un du motst een Deena sennen, un du motst die selfst oppjäwen, es wan nich, du woascht kjeenmol een Säajen kjennen läwen fa mank ons Menschen. Stemt dit? Un dan Varsch 4, I mean, fefta Punkt, waut ekj hia hab, daut es honest sennen. Wan du nich bie dien Business honest best, wäa kaun die vetruen? Ekj well die bloos sajen, du aus een Businessman hia bennen, ooda du aus een Oabeida, sie honest met waut du deist. Honest, daut meent, daut dit es waut et es. Ekj kaun nich aundasch. Somebody phone daut un sajcht, ekj well han, du saust daut tomorrow reed han. Ekj kaun nich. Na, du best een Hinjawäajen. Na, ekj kaun nich. Met die helt et nuscht aun. Weetst du waut, ekj kaun nich. Sie honest met waut du hast. Dan woaren Menschen die vetruen. How about eene Kjoakj, wua see nich bennen honest sent? Eene Kjoakj, wan see somewhat doonen, wua emma sajen, waut dee aules woaren doonen, nervous doonen. Daut schauft uk nich. Daut schauft opp beid Städen äwareen. Daut es fa mie besloten dan. Spricha 11, Varsch 1. Sie honest. Varsch 6, de sasde Punkt, waut ekj hia hab, daut es, die hanjejäft un schwoa schaufen. Un dit es sea interessaunt, waut daut sajcht en Spricha 22, Varsch 29. Doa sajcht daut, wan du west groote Dinja opp Ieed seenen, dan woascht du motten doa waut met doonen. Un ekj well die sajen, wäa nich bie sien Business hanjejäft es un schaufen well, dee woat daut kjeenmol seenen en sien Läwen. Un dan wia een interessauntet Dinkj. Ekj muak ieescht, ekj deed foadich rein, jo, muak ekj deed foadich rein. Dan jrebbel ekj, John, un hia ekj bloos, John, best du reed, dien Business opptojäwen fa dän Harn sien Hus, daut du doa woascht gaunz bennen schaufen? Ekj säd, jankren deit mie daut nich. Dan fruach hee, wuarom jankat die nich? Wiels mie jeit Business sea scheen doa. Dan säd hee: "Krakjt soo aus dee Menschen well ekj." Wan die nich Business scheen doonen, dan woascht du nich to brucken sennen in the kingdom of God. Wan du nich woascht jieren zemorjes oppstonen un schaufen gonen, dan lua nich no stage, wua du woascht räden. Wan du nich woascht jieren Menschen deenen un groote Dinja doonen opp Ieed, dan lua nich, daut die somebody woat enloden, daut du woascht fa dee schaufen. Ekj well die bloos sajen, lua nich, daut somebody die woat enloden, sie enjelot. Un doo waut du kaust doonen. Un dan woascht du seenen en dien Läwen. Un daut wia interessaunt, wan ekj daut sach, un dan säd hee: "Krakjt soo een well ekj brucken." Waut doa reed sent, waut doa jieren wudden jlikjen opp Ieed groote Dinja to doonen, sajcht hee: "Krakjt soo schauft mien kingdom, wan ekj haud daut en die bennen nenjesat." Un ekj säd: "Wow, thank you." Moakt daut Senn? Like, wan wie daut, waut wie doonen, hia tru doonen. Wan du een Business hast, doo daut tru. Wan du dan woascht gonen en the kingdom of God schaufen. Un daut es sea interessaunt, daut es en Markus 10, doa rät hee sea kloa von. Ekj woa nich nengonen. Oba waut mie interessaunt wia, doa sajcht hee: "Sie tru met waut du deist." Wan du nich woascht tru sennen bie de Aunwiesa ooda en de Welt, sajcht hee, woo kjennen dee die dan vetruen, waut em Gott sien Rikj schaufen? Un dan docht ekj aun, wan ekj vondoag nich tru sie met mien Dinkj, buten, woo kjennen dee mie vetruen bennen? Wan wie tru sent, buten ooda bennen, soo daut sien Nomen kaun veharlicht woaren. Soo, ekj hop, daut moakt Senn fa junt. Fa mie moakt et Senn. Ekj well mien Läwen dolla tru sennen. Ekj well nich aules Menschen vespräakjen, waut ekj nich nokomen doo. Ekj well seenen, waut ekj saj, daut well ekj seenen to doonen, which ekj sea väl met to schaufen hab en mien Läwen. Ekj kaun daut seenen. Ekj sach Läajen opp Läajen opp Läajen. Weetst, ekj deed vondoag dän Dach de Tiet saten, bäden. Ekj docht aun mien Läwen no, woo väl ekj noch to doonen haud. Un weetst waut, mie wort soo scared, waut ekj boolt flautren deed. Ekj kaun soo väl Dinja seenen, waut mien Läwen fälen deed. Oba weetst waut? Daut meent daut nich oppjäwen. Daut meent endren. Un ekj well endren, buten, soo daut ekj bennen kaun een bätra Mensch sennen. Ekj lua nich bennen to endren, ekj woa buten endren. Wan irjentwoo fält, moakt daut Senn? Come on. Ekj kaun mien Läwen seenen. Ekj well mea soo woaren aus hee. Oba ekj well junt sajen, soo, waut ekj nu bloos sajen doo, wan wie the kingdom of God soo treaten, krakjt soo aus wan wie ons Business wudden sea schmock moaken. Oba wie wudden the kingdom of God soo schmock moaken. Wie wudden zemorjes oppstonen un wudden seenen, waut kjenn wie daut baste von moaken. Wie wudden extra Woakj nämen. Wie wudden een extra Dinkj doonen. Krakjt zemorjes wellen de School rein moaken. Some von junt, jie woaren nich mol veleicht Tiet haben. Oba weetst waut, ekj woa mie extra Tiet nämen. Ekj woa komen halpen School rein moaken. Ekj woa extra Tiet nämen. Ekj woa some Dinja doonen. Weetst waut? Daut es, wua Gott aunsitt un sajcht: "Good and faithful", waut? Daut es een servant, waut du, Gott woat nich somebody sajen: "Good and faithful fula raka, komm no." No, hee woat sajen: "Good and faithful servant." Daut es nich eena, waut doa nu steit. Daut es eena, waut doa haft jeschauft opp dise Ieed. Siene Henj haft schwiensch jemoakt. Weetst waut, mie wudd krakjt doonen, wan ekj een Dach prädjen doo met gaunz schwiensche Bekjsen. Met gaunz schwiensche Hamd, wan ekj jrods wudd jeschauft haben. Because ekj weet, the kingdom of God es eene Oabeit. Un wan wie doa drock bennen sent, dan woa wie vejäten von de beese Jedanken. Jleew jie daut? Soo, Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj hop, daut haft somewhere mien Läwen veendat. Ekj docht, ekj wull krakjt daut metdeelen, waut mie veendren deed. Soo wie met junt toop. Ekj well met junt toop endren. Soo wie mea soo woaren aus hee. Amen. Soo, wie aule oppstonen, wie woaren dise Varsch hia äwaläsen un dan woa wie verwoats gonen. In Jesus' name. Halleluja. And God is good. Ekj frei mie, Jesus, fa woo goot du best. Un ekj frei mie, daut du deist emma wada ons Bilda wiesen, woo von gooden Plon du fa ons hast. Halleluja. Dit es fa de 10 nenbrinjen, dit kaust du, soo aus du west. Krakjt soo aus dit ieescht sajen deed. Jalen hia hinja sitten deed, dit wia soo interessaunt. Soo, ekj wist daut aul sea goot, oba Jalen saut hia hinja, ekj well die bloos met een Bilt wiesen. Jalen saut hia hinja un bäd fa de Boards doa. Un muak sikj ne Däa op fa sien Läwen, waut hee mea kunn doonen. Daut Tieendel nenjäwen es kjeenmol, daut Gott rikja woat. Daut Tieendel nenbrinjen es, daut du mea kaust doonen opp dise Ieed. Gott siene Scheffel es emma jrata aus diene. Proow daut mol, proow mol to schefflen. Dise Scheffel es emma jrata, du, ekj saj die daut. Come on. Okay, wie woaren daut sajcht es dit. Brinjt daut volle Tieendel opp de Woatshus dan, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa junt kaput moaken opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht aum Flakj kaput moaken, un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja, Jesus, dankscheen. Nu fa dän näakjsten es fa dän Seier, daut sajcht es dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk mol spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit un ekj näm daut uk aun in Jesus' name. Halleluja. Un dit es hia fa dän, wäa jäwen deit. Dit es interessaunt. Ekj hia hia een Prädja. Dit es, un daut es een, ekj haud dän äwa jehorcht, oba ekj haud dän nich vejäten. Oba hee säd, doa wia eene Famielje, wia no am jekomen, un ekj well junt bloos Moot toospräakjen hia bie, krakjt dise Varsch rut. Dee wia no am jekomen, un dee haud jesajcht, wie haben Kjinja, wie motten grulich sea, sea väl doktren. Un onse Kjinja, dee haben ons rein gaunzet Hab un Goot. Aule hab wie vedoktat derch onse Kjinja. Wie haben nuscht mea, oba wie haben aul mau een sea, sea kjlien bät. Un wie froagen die Prädja, waut wurscht du doonen, wan du wurscht en onse Schoo sennen? Waut sull wie doonen? Dan sajcht de Prädja, jäwen. Dan säden de Lied, säden see, soo haft doch kjeenmol ea een Prädja to an jesajcht. Säd hee, wie haben aul meist nuscht. Sajcht hee, du, dän jrod sull je, sajcht hee. Sajcht hee, Gott siene, un doa hieed ekj daut ieescht häa. Sajcht hee, dän siene Scheffel es jrata aus june. Proow mol met june Scheffel, sajcht hee. Dän siene es jrata. Un hee säd, dee hauden, jleew ekj, vea Kjinja jehaut, waut dee emma musten jedoktat. Sea, sea, sea väl hauden dee enne Doktarie nenjestoaken. Un dan säd hee, hee haud bloos jesajcht, jäw. Un kjikj, waut Gott woat doonen. Un dan säd hee, dan wia een poa Moonat derch jewast, dan wieren de Lied wada hanjekomen. Dan haud hee jefroacht, un waut deit et met junt? Säden see, gaunz fein. Dan sajcht hee, na, wuarom? Dan sajcht hee, wie haben daut aunjenomen, waut du latst ons sajen deetst. Wie haben aunjefongen to jäwen. Un? Sajcht hee, daut es interessaunt, Menschen jäwen ons von irjentwua, jäwen ons Jelt, waut see ea nich haben jejäft. Oba sajcht hee, interessaunt Dinkj es, dee haben von Hospital jefungen un haben jesajcht, see haben eene mistake jemoakt un sajen, onse Insurance sent nu aula betolt fa aul onse Kjinja, dee doawen nirjentwua mea een Dolla no de School, no een Hospital jäwen. Un dan haben see jesajcht, un dit rät von hundade dusende Dolla fa een Kjint, waut et dit Joa jekost haud. Säd hee, un dee haud jesajcht, wie weeten daut, nä, daut es because wie haben jejäft. Weetst du waut? Dit es waut Gott es. Wan du am vetruen deist, hee woat kjeenmol trigjhoolen. Wie wellen am bloos emma vetruen met nuscht, wie wellen jäwen. Hee well dien Hoat haben, soo waut hee doa woat komen met doonen. Kjikj, mott es von dien Hoat nu wudden sennen, doa woat hee doa komen waut met doonen, dan motst du ieescht loosloten, daut hee doa woat komen met doonen. Come on, somebody. Nu woa wie dit Varsch äwaläsen, daut wan wie daut soo meenen doonen. Okay, daut sajcht Lukas 6,38, daut sajcht dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Come on. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun in Jesus' name. Halleluja. Come on, dise Varsch, dee woat emma tus hia bie mien Läwen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, daut dien Wuat woa es. Un ekj dank, daut dien Wuat läwendich es. Un ekj dank die, daut dien Wuat veendren deit, wan wie daut bloos loten. Un Jesus, wie haben ons vondoag wada entscheit, wie komen bloos ver die, wie moaken ons op un sajen, veenda ons wada. Moak ons mea soo aus du. Schauf en ons een Hoat, waut pure es. Un moak ons een Deena. Un ekj weet, daut mott wie selfst, wie motten ons opmoaken, oba Jesus, wie froagen, aus du opp iernst west ons Jnod schenkjen, daut wie daut woaren seenen. Daut wie woaren seenen, woo wichtich opp dise Ieed väl to deenen. Un woo wichtich daut es, daut doa soo väl Menschen no Jesus fälen. Jesus, ekj dank die doafäa, waut du daut woascht doonen. Un ekj bäd fa jieda een, wäa vondoag nu somewhat froagen deit, daut du am woascht jäwen, wan hee sikj woat opmoaken. Un daut hee woat kjeenmol mea doaraun twiewlen, wäa du best, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie receiven daut. Nu es Jeläajenheit to jäwen un mucht sien Nomen veharlicht woaren en aules, waut jie doonen. Halleluja. Dit es een Poat von Jelt, oba daut es Läwen, daut es Tiet, aulawäajen. Wie haben soo väl Dinja to jäwen. God is so good. Halleluja. Bloos hia eene Froag, wäa haud daut mol ea jeläst, daut daut doa säd en Aposteljeschicht 6, Varsch 3, daut daut een Business wia? Ekj weet nich, like, some von junt haben veleicht lang jewist, daut hee von daut räden deed. Haft daut mol ea wäa jeläst? Like, jeläst, oba doa mol aun jedocht? Wia interessaunt, daut wia bloos gaunz interessaunt fa mie. So God is so good, halleluja. Wäajen waut fa die nie kaun sennen, kaun de aundra lang haben, nich? So, God is good, halleluja. Wow, so I'm so excited vondoag fa de message. Ekj weet, daut wie woaren väl receiving un daut utläwen in Jesus' name. So, ekj well junt froagen, aus jie mie wellen halpen, aun nopp kjrieen, teacher, aun fa de message. Come on, halleluja. Halleluja, come on. Amen. Powerful. Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. So, Annie Rema well ons vondoag een testimony metsharen. So, kjenn jie dee welkom heeten. Welcome. Jo, du vetalst von die beläwen, Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Kaust du ons sajen, waut daut es? Jo, wie hauden uk emma jehieet von jäwen un seien un trigjbrinjen un bieden. Wie haben daut foaken jeläst un wie haben daut uk foaken jesajcht, waut Mensch seit, waut dee arnt. Un jo, waut ekj hia nu well metdeelen, ekj weet nich, ekj haud daut, ekj mott aun sikj hinjaren waut jesajcht, fa waut wie seien deeden. Wie seiden 44. Un nu, waut es et? Morjen, mau no 2 Wäakj trigj, waut de 42 opp dän Hoff kjeem. Un wie buten, wie nu uk aul 40 buten un see freid sikj met ons met, daut see ons wullen 40 brinjen, wiels see hauden äare Miere toop äwajedocht un von jerät, daut see ons wullen 40 brinjen. Daut haben wie nu, un doa woat noch een Bilt aun jedocht woaren, ekj weet nich, waut daut es. Wow, halleluja. Dankscheen, Jesus. See, dit es daut Bilt. Un wie weeten, daut Gott sien Wuat es woa, un wie weeten, daut schauft, un wie haben bloos Gott de Ea jäwen doafäa. Dankscheen. Amen. Dankscheen, dankscheen fa daut Sharen. Wie freien ons soo met junt. Halleluja. Un daut es soo wichtich, daut wie daut ut Veständnis kjennen doonen, ut eene Revelation Knowledge, daut wan wie seien, wie weeten, fa waut wie seien. Wie sent nich, kjeen Farma foat opp de Stap nopp met eene Drill un sajcht: "Ekj hab kjeene Idee, waut ekj saj, oba ekj saj." Dee weet krakjt, waut dee sajcht. Soo, wan wie dee Farma sent, wiels wie sent eene Wee Farma, wan wie daut soo seien, daut wie erwoaten to arnten. Amen. Soo, wan wie nich opp eemol Schaublen seien un jleewen, daut waut Eadschocken jeft, wudd ons soo kjlien väakomen, waut doa wudd sennen. Kjliene Dinja enne Städ de groote Dinja. So, jo, God is absolutely good. Hee es absolutely, wäa hee sajcht, wäa hee es. Un daut es eene Entscheidunk, daut to jleewen. Un ekj hab mie entscheiden, daut to jleewen. Daut es mie krakjt endoont, waut de Welt sajcht. Ekj hab mie entscheiden, daut to jleewen. Ekj woa fa kjeen aundren veauntwuaten aus Jesus. Un daut es, waut wie eemol motten kloa kjrieen, von junk bat oolt, von kjlien bat groot. Ekj woa to kjeen aundren auntwuaten aus Jesus Christus auleen. Un wan wie daut ieescht kloa kjrieen, daut es, wua Gott opp eemol kaun ons to daut moaken, waut hee noch emma jesajcht haud, wäa wie actually wieren, daut wie daut mol bekomen. Wan wie opp eemol sajen, daut ekj auntwuat to kjeen aundren aus to Jesus Christus. Some wudden veleicht sea emma jleichen to Comments auntwuaten, ooda negative Phone Calls beauntwuaten, ooda negative Menschen proowen aule Auntwuaten to jäwen. Lot mie die sajen, daut es nich needich. Du deist auntwuaten to Jesus Christus. Un daut es de Uasoak, wäajen waut wie nich derwen emma wada, wan Menschen sajen, daut es nich soo, ooda dee jäwen aule Sorten väa, krakjt soo aus Annie deed testifyen, Gott sien Wuat schauft, un doa wudden Menschen sajen: "Oh, dee wellen bloos daut Jelt, doawäajen teachen dee dit." Weetst du, wie brucken goanich auntwuaten to dee Menschen, waut daut sajen. Wie auntwuaten to Jesus. Un wan wie to Jesus auntwuaten, sent wie schuldich, wan wie ieescht daut Veständnis jekjräajen haben, daut wieda to jäwen, soo daut aundre Menschen daut kjrieen kjennen. Un krakjt soo best du fa dien Läwen. Du woascht to kjeen aundren veauntwuaten aus Jesus Christus. Un make sure, du best reed, daut to doonen. So, wie hauden twee Friedachs trigj, haud jeprädicht aun 1. Korinta en 5. Kapitel von, wua Paulus äwent actually mol gaunz direkt sajcht, woo daut met Sind en de Kjoakj schauft. Un daut es actually sea direkt. Un daut jeit om, dee sajcht, jeft dän Sinda, dee waut doa Hurarie jedräwen met siene stepmother, jleew ekj, sajen some Äwasatungen, haft dee sexual immoral jedräwen. Un sajcht hee, sent dit nich mol mank de Gentiles, mank dee, waut nich Christen sent? Un jie sent oppjepufft un han nich jetruat, jie sent leewa, jie freien junt noch leewa, enne Städ jie truren, sajcht hee. Un Paulus deed dit trajchtwiesen un sajen, woo wie met Sind dealen. Oba wie motten weeten, Paulus wia een Maun von Gott. Un ekj jleew, Paulus wia sea schwind reed, toom daut Uadeel spräakjen. Dee twieweld nich soo lang. Wäajens dee wia dicht bie Gott, dee haud een Hoat no Gott sien nu, un dee wia von de Farisäa, dee wist krakjt, woo sikj daut feelt, skeptical sennen, dee wist krakjt, woo sikj daut feelt, nich to jleewen, un nu jleewd hee. Dee haud eene Entscheidunk jemoakt to jleewen, even wan siene Farisäa, Schreftjelieede, waut emma aules hee ieescht wia, wia nich met am jleewden. Hee still jleewd un hee wuag sikj to sajen, waut de Woarheit sajcht. Soo, ekj hab hia een poa, et sent een poa key problems, wua Paulus met dealen deed, met de Korinta. En Korinta, Paulus haud de Korinta jebuaren. Dee hauden daut Evangelium aunjenomen derch daut hee daut Evangelium jeprädicht haud. Paulus wia een Apostel to dee, oba uk een jeistlicha Voda. Hee sajcht, jie han veleicht, dee rät von, jie han veleicht 10.000 instructors, 10,000 instructors in Christ, en Christus. Jo, jie han nich een, oba nich, jie han nich väle Vodasch. Wiels hee es, dee sajcht, ekj hab junt begotten, ekj hab junt jebuaren, sajcht hee, ekj sie jun Voda. Un doawäajen wuag Paulus sikj, waut hee sikj wuag. Paulus deed Leew, dee sajcht opp eene Städ, hee sajcht, dit doo ekj nich toom junt Schaund brinjen, ekj doo daut bloos toom junt trajchtwiesen. Un doa motten wie vestonen, Paulus wia een Maun von Leew, un Leew covered a multitude of sin. Dee deed de Sind covering, oba dee brinjt dee vondoag, soo daut dee kaun met jedealt woaren. Un wua Paulus met dealen deed en ieeschte uk en tweede Korinta, daut wia divisions, wia eent, daut wia Gleubende, dee wieren oppjekomen, eena hilt sikj aun Paulus, eena aun Apollos un eena aun Kefas, waut Petrus es. Soo, aun dee dree jeef et nu eene Striederie, wäarent daut aules Aposteln wieren, bloos eena, de Bibel es gaunz voll von veschiedne Gowen, un I'm sure dise dree Mana han uk veschiedne Gowen jehaut. Un ekj sie mie secha, dee han veschiedne Dinja jekjräajen von dise dree Aposteln, oba fangen sikj aun to strieden met waut see nu jleewen wullen. Ekj hool mie aun Apollos, aundre sajen, ekj hool mie aun Paulus, un aundre sajen aun Kefas, Petrus. Sajcht hee, wäa sie jie? Sajcht hee, wan jie dit denkjen, jie sent sea fleeschlich. Jie sent sea fleeschlich. Un dit wudd wie kjennen to ons sajen, wan wie dit denkjen, ekj jleich von de Apostel prädicht. Un dan sajen, oh no, ekj jleich nich von de Liera doa. Ekj jleich bloos von de Evangelisten. Oh, ekj jleich bloos dän Prophet, dee prophesied. Daut es krakjt soo fleeschlich, aus waut dee sikj hia aun dree Aposteln hoolen. Wiels Jesus Christus es daut volle un veschiedne Menschen hia opp Ieed. Hee es eent un aules, oba hee haft de Gowen oppjedeelt aun de Menschen. Soo, doawäajen doo wie honoring de Gowen aun dän Mensch, wiels dee komen derch Jnod von Jesus Christus. Doawäajen doo wie de Gow honoring un wie unjastalen ons de Gow, waut emma Gow daut es, un wie wellen von daut receiving, wiels wan wie fleeschlich denkjen, dan doo wie strieden äwa dee, oba wan wie jeistlich denkjen, dan doo wie daut receiving. Dan kjenn wie jelieet woaren. See, dit wia een Trubbel, waut de Korinta hauden, dee wieren oppjedeelt un läwden em Fleesch. Un daut aundre wia krakjt, wua wie twee Friedachs trigj hauden von sexual immoral, daut dee, enne Städ see truaden, freiden see sikj noch, un see, daut deit uk bloos Fleesch, because wan wie em Fleesch läwen, daut es wua dee Dinja passieren, em Jeist wudden dee jetruat han, because daut dee damage nich mol to dee Persoon, oba uk to eent aundre aus enne Kjoakj, daut wia, soo aus Paulus doa sajcht, daut es eene Häw, waut dän gaunzen Deech sua moakt, un jie sellen jetruat han, enne Städ junt jefreit, un daut es een Tieekjen von dee läwden em Fleesch, doawäajen freiden dee sikj leewa, enne Städ dee truaden. Un daut aundre es abuse of the Lord's Supper. Paulus must dee trajchtwiesen äwa Owentmol. Un soo aus ekj daut vestoon, some kjeemen sea hungrich, tiedich no de Kjoakj, eeten aules ut. Aundre kjeemen hinjaraun, hauden nuscht jekjräajen. Dan sajcht hee, dee, dee hungrich sent, sellen tus äten. Un daut jie daut aula toop nämen, daut Owentmol. Daut jeit doa nich om junt, wäajen jie hungrich sent, junt voll äten. Dit es Jesus Christus sien Kjarpa, wua jie eent met sent jeworden, un jie äten en Eenichkjeit. Soo, äwa Owentmol hauden see, must Paulus dee ieescht mol trajchtwiesen. Doa sent Bible Scholars, dee sajen, ekj weet nich, daut hab ekj nich studieet, oba wie weeten daut jo väle sent waut studieren un deepa un emma deepa. Un dee sajen, daut wieren wealthy members, un dee jinjen verop, de Rikje jinjen verop, toom de Oame raufrannen un äwa dee spotten, wan dee noch kjeemen. Daut es waut dee sajen, om waut daut doa jegonen haft. Daut haft doa om Rikje un om Oame jegonen, un Paulus deed dee trajchthalpen. Soo, dit es nich mien Vestentnis, dit läs ekj bloos. Un daut aundre Dinkj, wua dee met Trubbel haud, wua Paulus must met dealen, daut wia Äten jeopfat no idols. Un daut wua disagreements oppstunden, aus see daut äten sullen, aus see daut nich sullen. Un dee worden sikj oneenich wäajen daut. Un Paulus säd, ekj wudd leewa äwahaupt nie nich Fleesch äten, enne Städ ekj wudd Striedarie met Fleesch aunrechten. Soo, wäajen, du weetst, woo Paulus läwd en Leew. Doa kunn kjeen aundra sajen, ekj woa never Fleesch äten, enne Städ irjent een Brooda ooda eene Sesta faulen moaken, aus dee wia en Leew wausen deed. Un dee kjennen daut nich. Dien Fleesch kaun soo nich sajen. Soo Paulus wia een Maun von Leew, un doa wia Trubbel met Aufjetarie von Fleesch. Un met jeistliche Gowen must Paulus ieescht mol opp eemol sajen, ho, ho, wait. Jiede Gow kjemt vom selwjen Jeist. Diene Gow es nich hecha aus dän aundren siene. Dee rät doavon, jiede Gow kjemt von dän selwjen Jeist. Un dit läs ekj uk, daut Bible Scholars sajen, daut haft jegonen, dee haben sikj jesträden met äare Gowen. Dee sajen, oh, miene Gow es mea, ekj kaun mea, ekj weet mea, ekj hab mea, daut deit mea. Un doawäajen sajcht Paulus opp eemol, weetst du waut, daut kjemt aula vom selwjen Jeist. Dee operate bloos veschieden en junt. See, doa wia, weet waut aules fa Striedarie. Un dan wia de aundre wia denying the resurrection of the dead, daut dee vestrieden, daut de Doodje woaren nich oppstonen. Un waut ekj hia kaun seenen, aul dise Striedarie, waut doa wia en 1. un 2. Korinta, wua Paulus must met dealen, wan de Korinta wieren sikj eenich jewast, wan dee em Jeist jeläft hauden, wia doa rein aula nich jewast. Nich eent von daut. Un wie froagen veleicht, es daut actually mäajlich, soo eent to sennen, daut dise Striedarie nich sent? Ekj jleew, daut daut uk mäajlich es. Wan daut nich mäajlich wia, dan wudd Jesus niemols jebät haben en Johanes 17, moak dee eent, soo aus wie eent sent. Soo, doawäajen jleew ekj, un well ekj mie to jleewen, daut wie aus Kjinja Gottes kjennen soo em Jeist läwen, daut wie soo eent sent aus Gott sien Heilja Jeist. Daut es waut ekj bloos jleew, daut well ekj mie bloos to jleewen, wiels waut aules de Bibel sajcht, es mäajlich. Dan hab wie Jnod jekjräajen, toom doa läwen. Because wan daut nich mäajlich wia, wudd hee ons daut nich jesajcht haben. Daut es mäajlich, en soone Eenichkjeit to läwen, wua wie doa kjliene Dinja haben, de eena haft de Bibel jeläsen, dan wudd hee sajen, oba ekj, mie hieet sikj dit nich aun. Un sajen, oh wow, ekj hab nich soo waut jeseenen, ekj vesto dit, daut brukt kjeene Studierie jäwen. Wie kjennen horchen, waut du hast Vestentnis jekjräajen. Wiels Gott es soo groot, soo deep, soo lang, soo huach, waut wie nich bejriepen kjennen. Soo, un doawäajen sent wie aus Menschen aula veschieden, daut Gott sikj mol openboaren kaun. Gott well nich bloos aun eene Persoon sikj openboaren, wäajen daut es too kjlien. Soo kjlien es Gott nich, aus eene Persoon hia Gott kaun openboaren. Oba Jesus Christus auleen kaun Gott openboaren. Wäajen hee wia daut Vollstendje, daut Vollkomne. Daut Opfa onen Sind wia Jesus, soo dee vollstendich openboat Gott, oba wie kjennen daut nich. Because wie läwen väl too leicht em Fleesch. Soo Gott openboat sikj aun jieda Heiljen, jieda Gleubjen, oba doano, aus du die opmoakst. Doano, aus du wellich best to horchen, doano, aus ekj wellich sie to horchen. Soo, ekj hab dit Vestentnis jekjräajen, dan kjemst du un sajchst, dit es waut ekj jrod jekjräajen hab. Oh, waut jleefst du? Daut es nich waut daut meent. Weetst du waut, dit es Fleesch, wan wie soo doa haundlen. Du kaust die prüfen, aus du em Fleesch haundelst, wan du emma fuaz motst sajen, oh, un du helst aul fuaz opp, wan somebody kjemt sajen, dit ooda daut haft Heilja Jeist openboat. Un dan steit aul fuaz hia benne soon von je opp, wäa best du? Jleefst du, Gott rät to die? Oh, ekj jleew, dit meent daut. See, ekj, dan jeit daut bloos om mie enne Städ om Gott. Gott openboaren mank ons un en ons un jieda een. Soo, wie wellen Gott loten groot woaren en ons. Because wan wie jieda eena Gott sieekjt, jieda eena jeft daut rut, waut hee von Gott kjricht, woo groot woat Gott mank ons? Gott woat je revealed von Harlichkjeit to Harlichkjeit, wiels hee sikj to die openboat, wiels hee sikj to mie openboat. Nich wäajen du kaust een Dinkj met aundasch seenen, dit woat nich soo sennen. Weet jie waut? De Bibel mott en Kontext jenomen. Wie haben een Varsch jehieet, nich mol selfst jeläst, bloos jehieet. Somebody else sajcht waut aundret un hieet sikj daut soo, daut rät sikj jäajen, äwa wie haben noch kjeen Kontext. No, daut es faulsch. Wie haben em Jeist operating, em Jeist läwen, soo daut Gott sikj kaun openboaren. Un dee woat, un dee haft aunjefongen, dee woat niemols opphieren, wan wie ons nodren, hee nodrat sikj uk. Soo, un nu woa wie läsen, trigj no 2. Korinta, un ieeschte Varsch von de 23. Varsch wieda. Un dit es bat wua wie wieren, ha? 2. Korinta, ieeschten Kapitel un 23. Varsch. Un dit es bat wua wie wieren, bat ekj ieescht mol trigj no ieeschte, waut rummelt doa? Es daut bie een Speaker? Okay, somebody partied. Oh, opp Bän. Oh, Halleluja. Ekj docht, veleicht irjent sest. Un wan see doonen, bless them. Un jo, daut es wua ekj ieescht mol trigj jinkj, von wie mol wissen, von waut Paulus hia actually räden deed, wieda no unjen en dän tweeden Kapitel. Oba wie wellen aunfangen to läsen en de ieeschte Kapitel, Varsch 23. Un ekj hab hia von de Complete Jewish Bible. De gaunze jüdische Bibel opp Dietsch. Ekj woa dee, dit es Enjelsch. Ekj woa dee läsen, wäajen ekj hab dit äwa jeläst un äwa jeläst. Un ekj, somehow, sometimes, daut brukt väl mol toom en mea Äwasatungen, daut du mol doahinja kjemst, waut prooft dee to sajen, wäajen ekj wia doa nich. Un wie lieren irjentwaut, wie proowen waut uttofigren, wua wie nich jewast sent. Un doa bruck wie dän Heiljen Jeist, daut hee ons daut kaun dietlich moaken, oba mea aus eene Äwasatunk. En dise Äwasatunk kaun ekj daut baste daut sajen, waut hee hia actually meent. Un waut emma Äwasatunk du läst, läs met. Un ekj well aunfangen aun de 23. Varsch, dit es Enjelsch, un ekj woa bloos äwasaten. Daut sajcht: Ekj roop Gott to ne Zeuj, wiels hee weet, waut mien Läwen es, un waut de Uasoak es, daut mie trigjhoolt, no Korinta to komen, no junt. Dee sajcht: "We are not trying to dictate how you must live out of your trust in the Messiah." Sajcht hee, wie komen nich to harschen. Dit sajcht hia, opp aundre sajcht et Dominion nämen äwa jun Gloowen. Paulus sajcht, wie komen nich bloos Dominion to nämen, to harschen äwa jun Gloowen. Un de must live out your trust in the Messiah, for in your trust you are standing firm. Wiels aun dien Vestentnis, aun dien Vetruen, hia sajcht de New King James, sajcht, aun dien Gloowen sto jie faust. Dan sajcht hee: "Rather, we are working with you for your own happiness." Sajcht hee, wie kjeemen nich no junt. Un hia es eene Uasoak fa, sajcht hee. Un sajcht hee, wie komen nich to harschen äwa jun Gloowen. Oba wie sent, we are working with you for your own happiness. Wie schaufen met junt fa june ieejne Freid, sajcht hee. Een bät wieda läsen en de ieeschte, tweede Kapitel, ieeschte Varsch nu. Dan jie vestonen, waut hee meent. So I made up my mind that I would not pay you another painful visit. So Paulus haud sikj entscheit, ekj woa nich noch eemol no junt to komen, om junt Weedoag to brinjen. Om junt noch eemol to besieekjen, om Weedoag to brinjen, because daut see hia enne Haft daut eemol jedonen. Un doawäajen, ekj jleew, Paulus wia soo schwind toom rajchten, soo schwind toom trajchtwiesen, daut et eemol Pien brocht. Un daut es, waut hee hia actually von doa sajen deed. Un ekj jleew, wie kjennen uk soo stonen, soo leicht, oba daut es, wua et brukt, wan Dinja passieren, ieescht mol stellhoolen un Loft holen, Heilja Jeist sajen, ekj woa nich ut mien Vestentnis acting, saj du mie, waut hia jedonen saul. Soo daut daut nich bloos Weedoag brocht, Paulus well nich noch eemol eene painful visit haben, sajcht hee, "For if I cause you pain, who is left to make me happy except the people I have pained?" Sajcht hee, wiels wan ekj die nu Weedoag brinj, wäa es dan nu noch jebläwen, mie schaftich to moaken, von de Menschen, dee waut ekj hab wee jedonen, sajcht hee. Sajcht hee, ekj kom miene Freid von junt holen, un jie holen june Freid von mie, un wan ekj junt nu kom Weedoag brinj, waut haft ons daut jeholpen, sajcht hee, daut well ekj nich noch eemol doonen, doawäajen wia hee nich noch eemol jekomen. Indeed, sajcht hee, Varsch 3, "This is why I wrote as I did, so that when I came, I would not have to be pained by those who ought to be making me unhappy." Sajcht hee, soo wan ekj kjeem, daut ekj nich noch eemol wudd Weedoag brinjen un junt onmootich moaken, Oh, ekj woa noch eemol. So that when I came, I would not have to be pained by those who ought to be making me happy. Soo daut ekj nich met dee Weedoag moak, woo mie schaftich moaken saul, sajcht hee. Wiels ekj haud jenuach confidence en aul junt to jleewen daut unless I could be happy, none of you could be happy either. Sajcht hee, ekj haud dise Sechaheit en junt, ekj jleew, wan jie nich kjennen schaftich sennen, dan kaun ekj uk nich schaftich sennen, sajcht hee. See, dit es woo daut Läwen actually schaufen deit, daut deit rein emma han trigj. Soo, un sajcht hee, wan ekj nich kom un jeef junt Weedoag, daut es kjeene Freid jebläwen, un doawäajen wia hee nich fresch jekomen. And I wrote to you with a great distress and anguish of heart and with many tears. Sajcht hee, oba ekj hab junt jeschräwen met distress and anguish. Dit es met deepe emotional Weedoag aum Hoat, met Tronen, un dan sajcht hee oba, nich toom junt Weedoag brinjen, but to get you to realize how very much I love you. See, dit jinkj nich om junt Weedoag to brinjen, dit jeit om junt weeten to loten, woo sea ekj junt leew. Paulus deed daut, wiels hee leewd de Korinta. Paulus wia, ekj jleew, dee haud eene extra authority jekjräajen toom rebuking, toom trajcht to wiesen, toom belieren. Un Menschen wudden sikj sea kjennen loten wee doonen, dee waut em Fleesch läwen vondoag. Un wäa läwd em Fleesch? De Korinta deeden. Soo daut meent, dee haud Weedoag jebrocht, oba Paulus wia nich ut no Weedoag, dee brocht, dee wia ut no trajchtstalen, no trigjbrinjen waut veloaren wia. Because daut es krakjt waut Jesus jekomen es. Jesus sajcht ons de Woarheit nich om ons to Schaund brinjen, hee deit ons nich trajchtwiesen om ons wee to doonen. Dee deit ons de Dinja openboaren, Heilje Jeist openboat ons bloos fa eene Uasoak. Un daut es, toom daut wie kjennen mea soo woaren aus Jesus. Soo, un Paulus haud krakjt dän Senn. Un dan Vers 7, so that now you should do the opposite. Ekj sie too wiet jegonen. Vers 5. Now, if someone has been a cause of pain, it is not I whom he has pained, but in some measure, I don't want to overstate it, all of you, sajcht hee. Sajcht hee, dee waut haft Weedoag jebrocht, actually es nich mie, daut es junt aula, sajcht hee. Hia rät hee aul krakjt von 1. Korinta, waut wie twee Friedags trigj hauden, von dee Persoon, waut doa haud Weedoag enne Kjoakj nenjebrocht, wua mist met jedeelt. Un dan sajcht hee, dee haft junt aula Weedoag aunjedonen. See, waut wie twee Friedags trigj hauden, Sind brinjt Weedoag, Sind brinjt Schoden, Sind deit destroyen. Doawäajen mott met Sind jedealt. Nich wäajen wie dän Mensch schlajcht lieden kjennen, nich wiels wie wellen däm waut aundoonen, oba daut brinjt ieeschtens de Persoon Weedoag, un wan wie doa nuscht met doonen, daut kjemt enne Kjoakj nenn un daut es een Häw, waut dän gaunzen Deech sua moakt. Soo, doawäajen mott doamet jedealt un daut jeit noch emma om Leew. Dan Vers 7. Ooda woo nu Vers 6? Oh jo, Vers 6. For such a person, the punishment already imposed on him by the majority is sufficient. Soo, dee sajcht, wiels fa dee Persoon de Strof, waut dee aul aunjedonen haben, dän, von de Mearheit, daut es aul jenuach, sajcht hee. See, dee sajcht, doa kjemt eene Tiet, daut daut jenuach es, daut es waut hee hia rät, so that now you should do the opposite, forgive him, encourage him, comfort him, otherwise such a person might be swallowed up in overwhelming depression, sajcht hee. Soo sajcht, jie haben dän jestroft, jie haben daut jedonen, waut jie sullen doonen, jie haben met daut jedealt, un nu doot dän aunfangen to comforting, to forgive him, encourage, jo, vejäft dän, spräakjt dän Moot too, un treest dän, wiels dise Persoon kaun oppjeswallt, oppjeschluckt woaren en overwhelming depression, sajcht dise Äwasatunk. See, doa kjemt de Tiet, wan de Mensch Buße jedonen haft, un daut es emma soo dit, wan de Mensch Buße jedonen haft, daut sajcht nich, daut hee haft, oba nu dit nu haft hee. Daut hee sajcht, doot dän comforting, doot dän wada Moot moaken, doot dän vejäwen un wada leewen, sajcht hee. Because dee wudd unjagonen en depression. Soo, doa weet wie Paulus deed daut ut Leew, oba dan jeft daut uk dise Menschen, dee doonen nich Buße, even wan dee jecatcht. Un hia, wan Menschen jecatcht woaren en Sind, es kjeenmol een goodet Dinkj, because een Mensch woat nich leicht Buße doonen. Dee deit bloos Buße, wan dee jecatcht worden es. Oba een Mensch, waut doa selfst vondoag met kjemt, dee deit actually woare Buße. Soo, oba hia sajcht hee, nu doot opphieren met dän beschuldigen, doot dän comforting, doot dän leewen un doot dän, daut dee nich woat en depression aungonen. Dan Vers 8 sajcht hee, so I urge you to show that you really do love him. Daut nu doot junt Moot moaken, junt urging, doot daut werkjlich wiesen, daut jie leewen am, sajcht hee. The reason I wrote to you was to see if you would pass the test, to see if you would fully obey me. Sajcht hee, de Uasoak, daut ekj junt schreef, daut wia om to seenen, aus jie disen Test wudden passen, soo, un daut jie werkjlich mie jehuarsom sent. "Anyone you forgive, I forgive too," sajcht hee. Un jieda een, waut jie vejäwen, vejäw ekj uk, sajcht hee. Wiels werkjlich, waut emma ekj vejäw, whatever I have, waut emma ekj vejäft hab, if there has been anything to forgive, has been for your sake in the presence of the Messiah. Sajcht hee, waut emma du must vejäft, un daut hab ekj, and there has been, if there has been anything, wan irjentwaut es, waut vejäft must, daut hab ekj fa de sake, fa june Uasoak en de Jäajenwoat von de Messiah, so that we will not be taken advantage of by the adversary, for we are quite aware of his schemes. Soo, nu sajcht hee, waut mie hia sea interessaunt es, un wäajen waut Vejäwunk sea wichtich es, even wan de, waut ekj jeseenen hab, wan de Maun, Fru, waut emma dit es, nich wudd Buße jedonen haben, daut wie doano fa de Persoon vejäwen. Aus Kjoakj, ne Persoon mott vejäwen fa de beese Woakjen, waut dee deed, wäajen waut? Wiels the schemes of the devil. Soo, de schemes, de Plons, waut de beese Fient haft, see ieescht wudd wie, wie haben twee schwake Sieden aun dise Städ von met Sind dealen. Ieescht äwahaupt nich met dealen, un oba wan wie dan met dealen, dan nie nich mea opphieren met daut dealen. Kjenn jie seenen? Ieescht met daut dealen, äwahaupt nich. Bloos like, oh, bloos aules gonen loten. Wie haben de Jnod jekjräajen, nich? Un dan meent daut nich, haben Sind läwen, soo aus väle Menschen daut vestonen haben. Un de näakjste sajcht, no, met Sind dealen wie, un dee hieet nich aun met daut dealen. De Mensch haft aul Buße jedonen, dee haft aul bekjant, dee haft aul werkjlich Leet sennen jehaut, un dee wellen am utschluten. See komen am opp Hoff un sajen, dee woat utjeschloten fa de Sind, waut du jedonen hast. Du hast nich Vejäwunk. Du hast nich Comfort, du hast nich Troost, du hast nich aunjenomen mea. Dee bliewen nu opp eene Sind bowen sitten un räden emma wäarent wie enne Kjoakj, wan de Mensch oppwiest, von de Sind woat jerät woaren. Wan de Mensch sikj wua seenen lat, met dee Uagen woat no dän Mensch jekjikjt woaren. Daut haft hee jedonen. Jant haft hee jedonen. Niemols vejäwen. Weetst du waut, even wan de Mensch nich Buße deit, waut ekj hab hia äwa jebäten, jefroacht, Herr Jesus, waut es daut aules? Waut meenst du hia? Even wan de Mensch nich Buße deit, mott de Kjoakj eemol sajen, ekj vejäw dän. Saul dee komen Buße doonen, 100%, oba daut es dän siene Sied. Un wan wie dan vejäwen, meent nich, komm trigj, daut dien, waut emma du ieescht deetst, no, wan dee nich haft Buße jedonen, dan es, du motst boundaries haben, du motst eene Lien moaken met daut, daut es gaunz kloa. Oba vejäwen es mau aunfangen stell to sennen von daut. Woo vejeft Gott ons? Waut sajcht daut en Hebräa? Hee denkjt doa niemols mea aun. Äwa dee Wajch vejäwen, daut wie doa niemols mea aun denkjen, waut de Mensch jedonen haft. Daut aus Kjoakj, wuarom? Dee haft nich ons perseenlich waut aunjedonen, dee, von dee waut Paulus rät. Dee rät von de Kjoakj waut aunjedonen. Dee rät aus enne Kjoakj aus een Brooda jesindicht haben, em Sind läwen, un de Kjoakj woat wee jedonen met daut, un Schoden lieden derch de Sind, un oba nu sajcht hee, nu es de Tiet to vejäwen. Daut wie dän Mensch woaren vejäwen un vejäten. Stell sennen doavon, opphieren met doavon räden. Wäajen waut es daut wichtich, soo aus dee hia sajcht, lest Satan should take advantage of us, of us, sajcht hee, von ons, nich von die, opp ons aus Kjoakj woat hee advantage nämen, wan wie nich woaren vejäwen. Un vejäwen es krakjt een Schlätel fa aul, daut unlocks aul daut aundre, Vejäwunk. Oba wan wie nich vejäwen, daut es een Crack enne Kjoakj nenn fa dän Fient. De Fient kaun enne Kjoakj nenn derch daut wie nich vejäwen. Un Onvejäwunk rät doa emma wada wajch. Jo, kjan wie. Onvejäwunk nant daut emma wada aun, soo aus ekj aul säd, de Persoon woat to de Däa aunkomen, dan woa wie seenen waut dee jedonen haft. Wie seenen daut, un et steit Vejäwunk. Un et steit soo aus Gott de Persoon sitt. Gott sitt de Persoon vejäft, even wan dee daut nich toosteit. Du woascht aul vejäft, ver du daut toostest. Bloos du liedst noch emma unja de Sind, soo lang aus du daut nich toosteist. Soo lang aus du nich aum Kjriez, bat aum Kjriez kjemst un stoafst met am toop, nemst de Vejäwunk mau aun, nutzt die dee nuscht. De Mensch läft noch emma aun Vejäwunk, oba aus Kjoakj hab wie dee nu vejäft. Wie sent nu stell von daut, aus dee haft Buße jedonen ooda nich Buße jedonen. Een Dinkj mott wie kloa haben aus Kjoakj, Menschen waut em Sind läwen, doa sent boundaries bie ons. Dee kjennen nich, waut sea wichtich es aus Kjoakj, wan du Sind practice, dan sust du niemols em Worship Team sennen. Wan du Sind practice, sust du niemols enne Kjinjakjoakj sennen. Wan du Sind practice, dan kjeenmol Usher sennen. Wäajen waut nich? Wiels du rieekjst waut een aundra. Un wie wellen bloos Heiligung wieda rieekjen. Un dit räd ekj von practicing. Kjenn wie dän Unjascheet hieren von struggling met frie woaren ooda practicing? Wie haben aule Dinja, wua wie motten frie von woaren. Doa es kjeena soo, waut aul gaunz aunjekomen es, because wan du gaunz aunjekomen best, woascht wajch sennen. Soo, wie woaren hia frie. Wie woaren jesanctified. De Bibel lieet ons, jeheilicht to woaren. Amen. Ekj räd nich von dee Persoon, waut doa sträwen, jeheilicht to woaren. Ekj räd von dee, waut mootwellich practicing to vedoawen. Waut mootwellich noch wudden jlikjen, aundre doa nenn to schlapen. Doa sell wie aus Kjoakj, soo wiet aus wie Erkjantnis haben, fa oppstonen. Doa motten boundaries sennen. Sennen, soo schauft daut nich, because daut es eene Häw, waut doa wieda jejäft woat. Soo, doa sent wie sea veauntwuatlich fa. Un wan du daut soo fein heichlen kaust un vestäakjen un du nu es nich kaputt moaken, Gott es een Rechta äwa aule Rechta. Jieda eena woat faulen ooda stonen ver sienen Meista. Doa es kjeene Oppräajunk äwa, wan wie daut nich jeseenen haben un de Mensch läft doabennen, Gott woat dän Pries tolen, daut es ons jesajcht worden. Oba, woo Paulus hia sajcht, daut solche Menschen vejäwen. Un daut wan dee, soo aus ekj aul säd, wan dee kjennen Buße doonen, wie sellen dän aul, ekj jleew, wie sellen dän aul vejäwen, soo aus Jesus ons aul vejäft haft. Ah jo, dee Fracht. Oba wan dee Fracht, daut es väl jesunda, aus wan dee stell es, especially fa dee Persoon. Wan du eene Persoon best un du deist Menschen wee, du hast Menschen wee jedonen, met Fliet. Dit es soo, du hast eene Enstalunk von Menschen wee doonen. Du jleichst dit, du kjrichst die opp eemol to seenen, du best 100 Prozent schuldich, gonen om Vejäwunk to froagen, uk dän Mensch. Un wan du publicly Menschen raufrannst, un wan du daut woascht enseenen, dan woascht du motten publicly fa dien Goot Buße doonen. Waut meen ekj doamet? Veleicht aun een YouTube-Video aule Sorten doamet sajen äwa dän Näakjsten, un opp eemol sitst du aun, du hast jesindicht. Daut es nich jenuach, to Gott om Vejäwunk froagen. Du woascht motten een YouTube-Video moaken un om Vejäwunk froagen. Wiels du hast daut aun YouTube jedonen. Wan du daut opp Stelles jedonen hast, dan es daut opp Stelles. Oba wan du daut personally, soo daut jedonen hast, woascht motten om sikj to kjrieen, daut personally bekjanen. Fa dien ieejnet Goot, nich fa mie. Ekj froag nich nu, irjentwäa saul nu een Video moaken un sajen, nu hab ekj Buße jedonen, ekj hab Vejäwunk jefroacht. No, fa dien ieejnet Goot, fa mien ieejnet Goot. Soo daut de Fient nich eene Hool aun ons haft. Because hee sajcht hia, de Fient, wan wie nich vejäwen, wiels wie weeten, waut dän Fient siene Plons sent. De Fient siene Plon es, wan de Onvejäwunk aun die perseenlich, ooda aun de Kjoakj nenn kjricht, daut es wua de Rum kjricht. Un hia jeit daut nich soo väl perseenlich, daut jeit de Kjoakj, daut dee mott mea aun de Kjoakj saul vejäwen, wäajen dän Däwel siene schemes, sajcht hee. Wiels wan wie aus Kjoakj nu emma doavon räden, von dän siene Sind, waut focus wie nu? Sind. Un waut woat en de Kjoakj nenn komen derch daut? Sind. Soo, wan wie aus Kjoakj sitten un von somebody siene Sind vetalen un vejäwen nich un moving on, daut woat een Kjräft bekomen en onse Kjoakj. Un daut woat wieda gonen, nich mau bie dee, wäa met aunjefongen haft, no aule aundre uk, because de Fient es nich bloos ut no eene Persoon. Wan dee nu disen, wua de Paulus von rät, dee haud dän kunt brucken, toom met dee en Hurarie läwen. Un oba wan dee Persoon, soo aus dee hia nu sajcht, wan nich vejäft woat, dan woat en junt nenn komen. Jie woaren faulen fa daut. Because jie haben eene opne Däa fa dän Fient. De Fient jeit rom soo aus woo? Aus een brellenda Leiw, daut es kjeen Leiw, de Fient. Oba dee jeit soo rom aus een brellenda Leiw. Un waut sieekjt dee? Dee sajcht nich, wäm dee no Hal nenn kaun. Wäm hee verieten kaun. Die kaputt moaken. Un daut es Numma eent derch Onvejäwunk. Numma eent, wan wie Onvejäwunk un Bettanis haben, daut es wua dee bie kaun, daut es waut dee brukt, toom die un mie entwee moaken. Daut es een legal right, waut wie dän jäwen. De Fient, daut wia de hechste Enjel, to rajchte Haunt bie Jesus, dee weet, woo een Jesaz schauft, dee operate aun un unja een Jesaz, dee haft aule Erkjantnis, soo wiet bat dan, bat dee ut dän Himmel rut must, vom Himmel. Dee weet gaunz krakjt, waut daut brukt, toom daut hee aun Menschen naun kaun. Un daut brukt een Rajcht. Un Stäla, dee trespassing, daut weet wie goot. Dee woat irjentwua äwastaupen. Oba dee mott em Jesaz operating. Wan dee doa nich operating deit, haft dee weinich Krauft. Un daut Jesaz haft met Rajcht to doonen. Un wan dee die nu sitt un dee bekjikjt die un dee finjt een Rajcht, dee woat dän Rajcht brucken, toom ons kaputt moaken. Perseenlich, oba uk de Kjoakj. Doawäajen es daut soo wichtich, daut Jesus bät en Johanes 17, daut dee woaren eent woaren, soo aus ekj un du eent sent. Wäajen en dise Eenichkjeit kaun kjeen Fient bie. Doa es kjeen crack. De Fient sieekjt no waut, waut doa oppjeräten es, toom doa waut nenkomen. Dee woat doa nenkomen, wua wie dän Rajcht jäwen. Soo, de Vejäwunk haft nich soo väl to doonen met de aundre Persoon. Daut haft met mie, met die to doonen. Vejäwunk es ons perseenlichet Dinkj, soo daut wie nich derch em Läwen miserable gonen un veräten kaput von dän Fient, wäarent Jesus een diera Pries jetolt haft, om ons frie moaken. Jesus haft aules jetolt, om ons frie moaken, soo daut wie kjennen frie läwen. Un wan wie ons daut jefaulen loten, de beese Fient brukt Onvejäwunk en de Kjoakj, oba uk perseenlich tweschen Menschen, daut dee doa nenn kaun, om ons kaput moaken. Un väle Menschen vondoag bloos aule, oh, de Kjoakj haft mie soo wee jedonen, de Liera haft mie soo wee jedonen, jane Sesta, jane Brooda, dee haft mie mau wada soo wee jedonen. Un wan wie soo stolt läwen, daut es bloos een opprechtet Rajcht fa dän Fient, ons kaput moaken. Sea foaken de Persoon, waut die haft beleidicht, waut die haft wee jedonen, weet daut veleicht nich mol, un du läfst kaput, wäarent du soo em Sieg läwen. Un daut es wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie ons unjasieekjen un sajen, de Däaren, wan doa irjent eene Däa oppsteit, Heilja Jeist, wies mie daut, veleicht hab ekj noch irjentwua deep something, wua ekj nich vejäft hab, wua ekj noch Bettanis hab. Aus Kjoakj, enne Kjoakj jäajen Menschen, soo aus de Kjoakj haundelt, ooda perseenliche Dinja. Un doawäajen, wan wie ons doa unjasieekjen un wie sajen, daut Gott, du hast de Frieheit, mie daut to openboaren, daut ekj kaun frie sennen, daut ekj daut Läwen läwen kaun, wua Jesus een Pries fa jetolt haft, daut es et wieet. Sometimes it's crazy. You're going almost crazy. Daut felt soo, aules es een mess, wan du dien Läwen bedenkjst. Un du jleefst, na, ekj docht, ekj haud aul nich Bettanis. Ekj docht, ekj haud nich Onvejäwunk. Un opp eemol woat doa doch eene Persoon väakomen, du hast Bettanis ooda Onvejäwunk. Un daut es bloos, om daut du vejäwen kaust. Dan Vejäwunk meent nich, wie sajen nu, wan wie von dit hia räden, von 1. Korinta, von däm, waut een Hura jeläft haud, ooda aul de aundre, waut lota noch oppjenant wieren, wie sajen nich, daut wia rajcht, waut dee deed. Jesus sajcht uk nich, daut daut rajcht wia. Oba Vejäwunk es, toom ons frie moaken. Toom ons loten frie moaken fa waut Jesus ons soo frie jemoakt haft. Wie sajen niemols, daut es rajcht. Wan ekj ieescht kaun vejäwen, dan kaun actually Jerecht opp dän Mensch komen. Un wie kjennen oba nich disen Mindset haben, ekj well dän Mensch jerecht sennen. Ons Fleesch wudd well. Wie wudden jleichen Menschen to sajen, lot dee mol spieren. Lot dee mol beläwen. Un wie wudden sajen, mei. Krakjt soo aus Jesse Duplantis sajcht, nä? Wan de Bibel sajcht, leew dienen Näakjsten soo aus die selfst. I don't know, leew diene Fiend, kaun ekj nich, sajcht hee. What about wan hee sajcht, bäd fa diene Fiend? Oh, daut kaun ekj. Dan sajcht hee, kill them all. Kill them all, you know? Bäden kjenn wie leicht, oba waut bäd wie? Un daut es nich von waut Jesus rät. Dee rät von dee säajnen, dee vejäwen, wäajen waut, daut wie en Frieheit läwen kjennen. See, Jesus sajcht opp eene Städ, sajcht hee, jie motten vejäwen, wan jie wellen von jun Voda vejäft sennen. Un dan woat jie nu soo hieren, waut sajcht see nu, waut daut wia unja däm oolen Jesaz. Daut wia em oolen Bunt, wua Jesus daut sajen deed. Wie kjennen ons nich Vejäwunk vedeenen met vejäwen. Wan wie ons kjennen Vejäwunk vedeenen, dan kjenn wie ons aules vedeenen. Wan du nu jleefst, ekj hab vejäft, nu haft de Voda mie uk vejäft, dan best du unja däm oolen Jesaz, unja däm oolen Bunt. Oba weetst du, waut de niea Bunt vejäwen deit? Ekj vejäw, soo aus ekj vejäft sie. Ekj vejäw, soo aus ekj vejäft sie. Ekj doo nich mea vejäwen, om daut ekj well vejäft sennen. Wiels ekj sie aul vejäft. Wanea storf Jesus? Aus ekj noch een Sinda wia. Dan storf hee fa mie. Nich ieescht ekj haud vejäft. Dan jeit daut unja Vedeenst. Dit woat emma wada jeprädicht, du woascht nich vejäft woaren bie dien Voda em Himmel, wan du nich vejäwen woascht. Dit es unja däm oolen Bunt. Em nieen Bunt es nu sie ekj vejäft, nu vejäw ekj soo aus ekj vejäft sie. Wiels ekj hab nich Vedeenst, ut Vedeenst vejäft worden. Un doawäajen vejäw ekj dee Persoon uk nich ut Vedeenst. Ekj vejäw dee ut Jnod, soo aus ekj ut Jnod vejäft sie. Daut es waut de niea Bunt es. De oola Bunt es jejäft un junt woat jejäft worden. De niea Bunt es, junt es jejäft un doawäajen jäw jie nu. De niea Bunt es, jie sent vejäft, doawäajen vejäw jie nu. Dit es woo de grootste opposite de niea Bunt schaufen deit. Dän oolen Bunt motst du hanschaufen, wua wie hankjrieen. De niea Bunt es et passieet, nu kaun ekj et doonen. Kjenn wie dän Unjascheet seenen? Vejäwen, die woat vejäft woaren. No. Du best vejäft, doawäajen kaust du vejäwen. Du hast jejäft jekjräajen, doawäajen kaust du jäwen. Du hast eene Sot jekjräajen, doawäajen kaust du seien. Daut es aules von bowen rauf, nich von unjen no hecht. Because wan du die west Sindenvejäwunk vedeenen, dan es aules vedeent worden. Wäajen waut storf Jesus fa ons? Om ons to vejäwen. Om ons Jnod to jäwen, onse Sindenschult to betolen. Hee wort Sinda. He who knew no sin became sin. Dee, wäa von kjeene Sind wist, wort Sind, soo daut du kaust jerat sennen. Un doawäajen doo ekj vejäwen, wiels ekj vejäft sie. Un doawäajen, dan sajcht, opp aundre Städ sajcht hee, nemm dit aun, soo aus du aunjenomen best. Aules es ieescht raufjekomen, doawäajen kaun ekj nu jäwen. Moakt daut Senn? Wan du bloos west vejäft sennen, daut nu du vejäfst, woat kjeenmol utrieekjen. Woat kjeenmol utrieekjen. Voda, ekj well vejäwen, soo daut du mie uk vejefst. Jesus, ekj dank die, daut du mie vejäft hast un doawäajen woa ekj fully vejäwen. Soo, un dan well ekj noch een Varsch, daut es Spricha 4:23. Un daut sajcht: "Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issue of life." Bewoa dien Hoat met aule Fliet, wiels doarut rant daut Läwen. All the issues of life, dee komen ut dien Hoat, sajcht hee. En de Bibel väle Städen, wua dee vom Hoat rät, rät dee von diene Seel. Un ut de Seel mott de Vejäwunk komen, de Vejäwunk passieren, wiels diene Seel es nich wada jebuaren. Oba hia un soo, krakjt wäajen daut jeit om dien Hoat bewoaren, doawäajen woascht du die von some Menschen uk motten bewoaren. Menschen, waut mootwellich em Sind läwen. Menschen, waut ut sent, kaputt moaken. Menschen, waut sikj doonen, soo aus daut doa en 1. Korinta sajcht, aus Brooda un sent nich eena, boundaries moaken. Because wie jleewen, jo, oba Jesus, du sajchst hia, ekj saul de Menschen leewen. Ekj saul dee, waut oam sent, jäwen. Ekj saul dee, waut noakjt sent, auntrakjen. Ekj saul dee, waut en prison sent, besieekjen. Ekj doo bloos daut, waut dien Wuat sajcht. Un ekj kaun met daut grooten Schoden lieden, wan wie nich nom Heiljen Jeist horchen, bloos opp Bibelvarschen gonen. Ekj horcht eene Pastora, daut wia mie sea interessaunt. Ekj horcht krakjt om Vejäwunk. Daut wia perseenliche Vejäwunk, jinkj nich om dit Enj hia, oba perseenliche Vejäwunk. Räd see aun un see säd, un doa mank vetald see dit, see säd, see haud eene Fru en de Kjoakj, krakjt de Räd von boundaries saten, fa Menschen. Daut es nich onjettlich, daut es biblisch. Hia, wan daut hia von boundaries rät, waut daut hia en Hebräisch sajcht, daut es Hebräisch, de Oole Tastament es en Hebräisch, jo, sent krakjt? De Oole Tastament es Hebräisch, un waut daut doa actually meent, daut, daut du woascht die bewoaren. Nu es mie dit Wuat jrod wajch. Na, Holy Spirit, what was it? Oba anyway, woo dee daut utlajen, soo aus wan een prisoner nu oppjepaust woat. Een prisoner haft een guard, een Wäakja. Un dee paust nu dän opp, daut doa nuscht naunkjemt. Doa woat disen Wajch un jan nuscht naunkomen, un doa woat dän Wajch nuscht aun dän prisoner naunkomen. Doa es Wäakj tweschen. Un daut es actually von waut hee hia rät. Daut wie ons woaren ons Hoat bewoaken, fa daut, daut doa nuscht naunkomt, waut doa nich naun saul. Un waut see krakjt von hia, de Bibelvarsch, waut doa kjeem, see säd, see haud eene Sesta en de Kjoakj jehaut. Dee kjeem no de Kjoakj un see wort gooda Frint met dee. See haud dee actually jejlikjt. Dee haud some weird Dinja jehaut. Oba soo säd see noch, ekj haud uk irjentwoo weird. Wie proowen eenjemol irjentwaut normal to woaren. Un dise deed uk, dee woat noch sikj trajcht finjen, dee haft some funny Dinja, waut du beläfst dit mea aus eemol. Daut es een Mensch, daut hieet sikj krakjt fein, daut hieet sikj woarhauftich, daut feelt sikj no Gloowen, un daut feelt sikj soo weird. Soo, weetst du, von waut ekj räd? Daut feelt sikj soo, daut connect nich met mien Jeist, oba waut dee sajcht, hieet sikj no Woarheit, daut es je biblisch, waut dee sajcht, nich soo? Un daut es waut daut jewast, wie säden, oba see wieren goode Frind bekomen. Un opp eemol wullen see wajchtrakjen un de Fru wia utjeflippt doaräwa. See haud kjeene Wonunk mea, nu wia see homeless un weet nich waut aules, un haud daut jejaumad. Un de Bibel sajcht, wie sellen dee een Hus jäwen, waut nich een Hus haben, dee waut noakjt sent, dee sell wie auntrakjen. See jeit, soo aus ekj vesto, see wont met äa Brooda toop, dan jeit see no äa Brooda un fruacht, es daut okay, wan ekj dise Fru woa loten en ons Hus auntrakjen? Because wie kjennen je dee nich homeless loten. Un oba doa woascht du nuscht met to doonen haben, ekj woa mie dan kjemmren. Na jo, see kaun, un see brinjt dee met en äa Hus nenn. Oba ea see dee met em Hus nenn haft, see steit bie de Sink, bie de Oppwauschkauma un wauscht sikj de Henj. Un soo aus daut Wota schelt, hieet see, Heilje Jeist sajcht, wausch die de Henj von dise Fru. Oh jo, Jesus, sajcht see, ooda see sajcht, ekj saj emma, in mien personal space, Dad, von waut rätst nu? Du selfst sajchst, wie sellen de prisoners besieekjen. Wie sellen dee nich, dee waut een Hus fält, selwen een Hus jäwen, dee waut doa Kjleeda fält, selwen Kjleeda jäwen. Von waut rätst du nu? Dise Fru woa ekj halpen, sajcht see. Un dan ignoriert see daut. Jeit see wieda. Un dan nemt see dee em Hus nenn un ieescht see dee well fa an holen. Helt see doa ver de Däa stell, sitt see de selwje Vision. Wausch diene Henj von dise Fru. Dan sajcht see wada: Dan, von waut rätst du? Ekj deed bloos daut, waut de Bibel sajcht. Du hast et selfst jesajcht. Un dan nemt see dee met no Hus nenn. Un see wia ignorant jewast un haud nich jehorcht. Un dan morjens mol trakjt dee wajch un dan brent dee Apartment auf, dan haft dee wada nuscht to wonen. Dan mott dee wada en äa Hus nenn trakjen. Dan trakjt see wajch un emma wada endt dee opp en äa Hus. Daut wia aul sea weird jewast. Nu haud see aul een weird feeling jehaut. Un dan opp eemol hieet see de Heilje Jeist sajcht: "Ekj well han, du saust fa 30 Doag Backpack opppacken un een Airbnb renten un fa 30 Doag veloten." Haud see jesajcht: "Du weetst, daut ekj tol hia Rent. Un de Airbnb es väl diera aus miene Rent un dan woa ekj motten Jelt han to doonen." Un dan kjrieech see een phone call un dan sajcht äa Frint: "Ekj hieed vondoag zemorjes, wie sellen ons een Airbnb renten fa 30 Doag un du bloos mol auleen sennen un Gott woat ons doa bejäajnen." Oh, wow. Un haud see jesajcht, un doano, daut krakjt nu, somebody haft eene seed en mienen Account enjetolt, dee woat ons krakjt jerieekjen toom dän Airbnb betolen. Un soo stell, see pakt een Backpack opp, see sajcht dise Fru daut nich. Un dan ut dän Hus rut, fa 30 Doag, un dan hieren see, wan see stopp sent, wie sellen fausten un bäden. Un see hauden kjeene Idee jehaut, fa waut sell wie bäden. Oba see hauden jefaust, meistens een Tungenjebäd. Un dan opp eemol haud Gott an aunjefongen Dinja to wiesen, von eent no daut aundre. Dan hauden see jeseenen, daut es eene witch. See hauden eene witch en äa Hus nenjeloten. Un dee deed sikj soo, see wia eene Sesta. Dee räd soo, daut sikj daut soo hieet, daut es biblisch. Un dan openboat de Heilje Jeist äa daut, dee haft noch eene gaunze Tiet äwa jeprooft, die daut Läwen to nämen. Dee well aun die nenkomen, om die doot moaken, un du latst dee aulawäajen hinjaraun komen. Oba dee haud nich en äa nenn kunt, soo väl wia see waka jewast, oba see säd, ekj wia eene jewesse Mot blint jeworden, wiels ekj haud nich fuaz nom Heiljen Jeist jehorcht. Dan sitst du aul nich mea, waut nu wieda kjemt, because du horchst nich. See, doawäajen mott de Bibel en Kontext jeloten. Jo, de Bibel sajcht, wie sellen de Menschen eene Woninj jäwen. What about dee sent jekomen, om die kaputt moaken? Dan wudden see sajen, oh, Jesus wist sea goot, wäa Judas wia. Weetst du waut, aules haft een Plauz. Judas must doa sennen. De witch brukt doa nich sennen. Hia, waut ekj hia proow to sajen, wie doonen vejäwen, oba boundaries hoolen. Wie doonen ons Läwen bewoaren fa dän Fient, soo daut dee doa nich von aunkomen. Un lot mie junt sajen, wie haben vondoag mank ons witchcraft, waut dee proowen ons nenn aun to komen, wua wie gaunz aware of sent, wua wie gaunz waka äwa sent un wie weeten, daut et doa es. Daut betolt sikj to woaken to bäden fa dien personal Läwen. Daut du woascht waka sennen, wiels wan du brenst vom Heiljen Jeist, weetst du, daut de Fient well noch nich naun aus du wua Fia es. Fa de aundre haft hee nich Angst. Dee well daut Fia utmoaken, waut sien kingdom damage deit. Dee well nich irjentwua, wua nich mol aun Heiljen Jeist jejleeft woat. Dee well doa, wua aun de Krauft von Vejäwunk jejleeft woat, wua aun de Krauft von de Radunk, aun de Krauft von daut Bloot, aun de Krauft von de Menschen frie moaken, von de Krauft von witchcraft frie woaren. Daut es wua de Fient bie sett. Daut es wua dee sett un sien Been äwalajcht. Oba weetst du waut? Ekj hab emma daut Rajcht, dän to vedaumen, wiels dee es aul vedaumt jeworden. De Bibel sajcht, Jesus sajcht en Johanes 16, de Heilje Jeist woat ons Dinj halpen, de Fient es jerecht worden. Dee waut jerecht worden es, haft nich een Rajcht aun die. Dee haft kjeen Rajcht aun die. Oba waut ekj hia han met well, bewoa dien Hoat met aul Fliet, wiels doarut rant daut Läwen. Diene Seel mott bewoat. Soo aus wan du een prisoner bewoaken deist. Aus wan du een aunjestalda Plietst best un du motst de jefäadliche Persoon bewoaken, daut dee die nich utkjleift. Soo met aul Fliet bewoak diene Seel. Un weetst du daut, daut derch daut onse Seel nich wadajebuaren es, ha wie aul väl Onreinet doa nenjeloten. Daut onse Seel wia nich wadajebuaren, es du wadajebuaren woascht, dien Jeist woat wadajebuaren, oba diene Seel nich. Un dan brukt daut ons unjasieekjen met de Krauft vom Heiljen Jeist, soo daut de Fient nich ne Hool haft, aul von verhäa aus du wada jebuaren wieescht. Veleicht es de Trubbel, waut du lieden deist, nu jrods nich von nu, daut du nich jewoakjt hast. Veleicht kjemt dee von verhäa. Un doawäajen mott wie dän Heiljen Jeist froagen: Openboa mie aules, waut noch en miene Seel wont, waut nich Gott veharlicht. Aules, waut nich Gott veharlicht, well ekj loos sennen. En Dreem, en Jedanken, en mien Walk, wua emma ekj go, met miene Woakjen, met aules, waut ekj hab, sie ekj hinjaraun, no eene jeheelde, frie Seel to haben. Because daut es de Wajch, wua Gott daut baste woat veharlicht woaren. Wäajen waut? Wiels onse Seel es een Mediator, een Tweschenhandla, een Vemedla von dän Jeist no ons fisischet Denkjen. De Seel es hia un de Jeist es hia. Soo wan de Seel voll garbage, Weedoag, Aunschmäararie, Onvejäwunk un Bettanis es, waut kaun doa nu derch vom Jeist? Dien Jeist es wada jebuaren, daut es aula nie jeworden. Oba wäajen de Seel soo hoat es, because of harden of heart, sajcht Jesus. Markus 16 sajcht hee, wiels de Jinja jleewden daut nich, daut Jesus wia oppjestonen, sajcht hee, jie haben een hoadet Hoat, sajcht hee. See, wan wie een hoadet Hoat haben, wua actually onse Seel es hoat, von Onvejäwunk, von Bettanis, von Aunschmäaren, soo nu kaun de Gloowen doa nich nenn ut dän Jeist. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie onse Seel bewoaren met aul Fliet un daut näakjste Dinkj, dee unjasieekjen met daut Vestentnis vom Heiljen Jeist. Ekj weet goanich, aus ekj hia nengonen saul ooda well. Ekj haud de latste Wäakj, twee Wäakj, waut sent nu? Ekj weet noch, eene Wäakj trigj von dan, waut onse Papa storf. Un dan kaun irjentwaut oppkomen, waut du nich jewist hast, daut et soont jäwen deed. Un somehow, weetst du waut? Wan ekj woa roaren, daut es nich wäajen de Woarheit. Wan ekj aun Papa denkj, dan frei ekj mie. Ieeschtens kjrieech ekj Fräd un dan Freid, aus dee jestorwen wia. Twee veschiedne Dinja. Ieescht Fräd un dan Freid. Ieescht haud ekj Fräd fa wua dee wia. Un dan kjrieech ekj actually Freid, daut dee hia nich mea wia. Un daut hieet sikj funny, oba daut es woa. Oba dan, wan ekj doa stunt un kjikjt, wan ekj dän em Jesecht kjikjt, dan must ekj roaren, nich wäajen mie es dee schod, daut hieet sikj noch von, jo. Wan jie nich, wäa daut kjant, wan jie nich eene Jemeenschoft haben met jun Voda ooda waut emma, perseenlichet Jlied von de Famielje storf, dan kaust du nich roaren un sajen, oh, dee es hia bliewen. Ekj haud nich eene Jemeenschoft met dän. Ekj hool dit nich jäajen dän. Vestoot waut ekj, hieet nich waut ekj nich saj, vestoot waut ekj saj. Ekj kunn doa nich stonen un sajen, oh, mien Papa es wajch. Weet jie, von waut ekj räd? Ekj haud nich een Schulla aus een Papa. Daut wia nich waut mie em Roaren muak. Un ekj haud oba uk Fräd, daut muak mie uk nich em Roaren. Un lota kjrieech ekj Fräd, daut muak mie uk nich em Roaren. Oba wuarom must ekj roaren, wan ekj dän nich aunkjikj? Un dit jeit om de Seel, doawäajen woa ekj junt daut hia sajen, junt woat daut kloa woaren, wan et nich kloa es. Ekj stunt un ekj kjikj dän aun. Un ekj must roaren, wan ekj doa han kjikj. It's like, daut Roaren von Onfräd wia äwa, Heilje Jeist säd to mie. Ieeschtens, ekj wia toop kjeemen. Aules wia veschat, de Seel es veschat. Gloowen veschat nich, oba de Seel deit. Un dan säd wie, waut, wan dee nich woat jerat sennen? Un dan sajcht Lisa, Heilje Jeist haft mie jesajcht, okay, dee es jerat. Dan sajcht Christina, oh, mie haft hee daut uk jesajcht. Okay, dan wort ekj stell ver Gott, ekj säd, nu well ekj daut uk weeten. Un dan stunt ekj, daut wia daut ieeschte Mol, ekj doa stunt, dän aunkjikj nich, fuaz wia dän Saul, ekj stunt en koole Stow wia. Ekj stunt doa un kjikjt. Un dan must ekj bloos noch mol bloos roaren, daut wia soo loos, de Tronen. Ekj säd, something mott ekj hieren, Heilje Jeist. Dan haud ekj noch nich gaunz deepa Fräd. Ekj säd, ekj mott waut hieren. Waut kaun ekj hieren? Dan säd hee, hia ekj bloos, dee säd, dee es em Fräd. Dankscheen. Dit es aules waut ekj weeten well. Dee es em Fräd. Nu wia dit Fräd doa, dee es em Fräd. Oba dan jinkj ekj enne Bodstow von doa. Dan hieed ekj, nu es Roaren äwa. Dit Roaren von Onfräd wia nu äwa. Because wäajen wie fuaz toop kjeemen roaren, daut wia wäajen wie wellen weeten, wua dee es. Du woascht kjeen von diene Famielje nich weeten, wua dee es. Un nu haud ekj Fräd, dee säd, daut Roaren es äwa. Un ekj späad, woo de Onfräd Tronen, daut wia äwa. Un dan oba kjeem ekj trigj, dan kjikj ekj doa wada han, un dan mott ekj wada bloos roaren, oba dit es een aundret. Nu kjeem daut ut Weedoag ut miene Seel. Daut deed soo schentlich soo wee, wan ekj doa han kjikj. Ekj kunn sest nich soo Schaund spieren. Ekj kunn sest nuscht aus Lieden spieren. Ekj kunn sest nuscht aus auleen sennen spieren. Daut feelt sikj soo domm un soo wee un soo veloaren un soo something, waut du nich weetst, daut et soont jeft. Un ekj stunt doa un ekj kjikj un ekj säd: Heilja Jeist, hab dien Wajch aun mie. Un ekj dank, daut du best mien Treesta un du treest sikj, oba daut es soo wee. Un soo owes haud ekj soone Tiet auleen. Un ekj bäd un ekj wia auleen en de living room opp de Benkj em Diestren un ekj, de Tronen schellen un ekj kunn emma dit spieren un seenen, dise Schaund un dit auleen feelen. Auleen feelen es something, waut nich uttospräakjen jeit, woo sikj daut feelt. Daut motst du beläwen. Wiels wan dit auleen feelen woat enne Hal sennen. Kjeena aundra jäwen aun die, kjeena no die froagen, kjeena no die sieekjen, kjeena woat die jäwen, kjeena woat die de Haunt rieekjen, kjeena woat die daut weeten loten, daut du jeleeft best. Dit es waut Hal woat sennen, auleen jetrant fa aule Eewichkjeit. Un dan fruach ekj: Waut jeit aun? Hab ekj die nich vejäft? Es doa Onvejäwunk noch jäajen dän? Doa es bloos nich. Doa sent some Joaren trigj, haud ekj väle Joa actually aul. Ekj jleew, dit wudden nu aul 15 Joa trigj sennen, waut ekj dän 100% kunn vejäwen fa waut em Läwen aunjegonen wia. Ekj haud nich Onvejäwunk jäajen dän. Un ekj fruach: Waut es dise Weedoag? Eemol woa ekj en, ekj feel dän siene Weedoag. Dit es waut ne Seel absorben kaun. Dit es waut ne Seel deit. Dee kaun diene, waut die aunjeschmäat worden es, waut du beläft hast, oba uk dän Näakjsten sien. Un wäajen waut? Wäajen daut miene Papa wia, ekj haud daut emma toojekjikjt, woo dee sikj feelt. Ekj haud emma toojekjikjt, waut to däm passieet. Un daut kunn ekj nu opp eemol spieren, waut dee emma jespieet haud. Un daut deed soo schentlich soo wee. Dit auleen feelen, daut es, ekj sie daut auleen feelen noch nich äwa. Ekj woa stoakja rutkomen aus nenjegonen sie. Ekj sie auleen. Un miene Seel es somewhere isolated. Oba ekj deal met dit enne Seel. Un ekj funk aun opptoschriewen. Ekj säd, aules, ekj säd: Herr, saj mie. Un ekj funk aun ne List to moaken. Isolation, loneliness, dark, long nights, gaunz veloaren, one Schlop. Mien Papa haft Nachten nich jeschlopen, bat hee nich een Uag toomuak. Gaunz auleen, ekj hieed opp eemol, waut hee säd, gaunz kloa. Un daut deed soo schentlich soo wee, waut hee säd. Ekj kunn de Städ seenen. Ekj wia en eene aundre Stow, daut wia eene Nacht, daut mien Papa met von Jewieet spruak daut ut. Dan säd hee, wäa hee wia, un kjeen Mensch wull waut von am. Dan hieed ekj daut opp eemol. Dit wia, ekj jleew, ekj sie 5 Joa jewast, aus ekj dit säd. Dit es waut ne Seel absorbing deit derch mien gaunzet Läwen. Un daut es doabie, wan du nich woascht dealen met daut. Un du woascht die opp eemol oppstalen, Dinja, waut du nich weetst, wuarom. Du woascht opp eemol die benämen, wäajen du weetst nich, wuarom. Du woascht domme Dinja to dän Näakjsten doonen, wiels de Fient haft ne Hold aun die. Dise Cracks, daut sent rein aules ne Hold fa dän Fient, toom dien Läwen destroyen. Un ekj schreef daut aula opp. Aules, waut ekj feeld un waut ekj sach. Un daut ekj haud enjeseenen, daut sent nich mau miene Weedoag, daut sent dän siene Weedoag jewast. Un dee es nu frie un ekj feel daut hia nu. Un ekj säd mie loos von daut un ekj brocht daut nom Kjriez. Un ekj schmeet daut Papia em Grauf met Papa sien Sorj toop. Ekj säd, ekj sie loos von daut. Daut es nich mient. Ekj sie loosjekoft un frie jekoft. Un lot mie junt bloos noch een Dinkj sajen. Aul dit, waut Papa es derchjegonen, derch de Kjwälarie von dän beesen Fient, daut doa nich Menschen jewast sent. Mien Papa es oppjewossen, nich unja daut Evangelium, doa wieren kjeene Menschen, waut am kunnen halpen. Dee wisten nich, waut Help meent, dee wisten nich, waut Deliverance wia, dee wisten nich, waut Radunk wia. Doa wia dee unja opp. Un es du meist gaunz oolt jeworden, oba lot mie junt sajen, dän beesen Fient hab ekj daut uk weeten loten. Wie haben eene Persoon gaunzet Läwen jekjwält. Kjinja un Grootkjinja un Urgrootkjinja un Ur-Urgrootkjinja woaren rein aul enne Armee fa Gott sennen. Dän Fient es et aul leet jeworden, waut hee de väaje Famielje aunjedonen haft. Oba dee woat bliewen bie daut Leet doonen. Weetst du waut, dee es auleen fa aule Eewichkjeit. Oba de väaje Famielje, un hee es een Poat von daut. Dee woat daut feelen un dee haft aul jefeelt, waut hee doa haft aunjedonen. Weetst du waut, daut, wan du opp eemol woascht loten daut heelen, un du woascht rising up to daut level, waut Gott die jeroopen haft, jieda Diewel en Hal woat flautren. Weetst du waut, Gott haft ons loosjekoft von dise Weedoag. Dee haft ons vejäft von aule Schaund un von aule Lieden. Un wäa sent ekj un du, daut wie hia wellen läwen, em Kopp rauf henjen un ons beschuljen loten un ons raufranen loten un sajen, dit es von wua ekj kom, dit es waut see to mie jedonen haben. Wäa well nich oppstonen un sajen, Jesus es jenuach fa mie? Jesus es jenuach fa mie. Un daut es, wua wie aunfangen, onse Seelen derchtooabeiden. Dit es een crazy Dinkj, du feelst, du best een Mess. Oba weet jie waut, de Gloowen steit un dee woat nich schedren. Miene Seel scheddat nu dise Tiet. Oba de Gloowen woat nich schedren. And just you wait, devil, until daut woat jerootet un jegrounded sennen en miene Seel. Wiels daut de Seel mott jeheelt, daut de Gloowen jerootet un jegrounded en Leew es. Un daut es waut wie prädjen. Un daut es waut wie jleewen. Un daut es waut jie rein aula sent. Amen. De Fient, wua wie ons Feet hoolen. Veleicht kjemst du von eene Famielje von Velust. Veleicht kjemst du von somebody, wäa emma jesajcht haft, woo weinich et wia. Oba lot dän Fient daut hieren. Ekj sie, wäa Gott sajcht, daut ekj sie. Daut es mie krakjt endoont, aus ekj en eene fäare Famielje jebuaren sie. Oba weet jie daut, daut ekj sie von Jesus Christus wada jebuaren? Ekj hab eene Bloodline, waut de Frieheit haft, waut de Frieheit haft, frie to woaren. Un daut es waut ekj spräakj äwa jieda Seel under the sound of my voice. Daut jieda Seel woat jeheelt woaren. Jieda Seel woat delivered woaren. Jieda Seel woat de Frieheit schmakjen, ea wie hia veloten. Amen. Jleeft daut Wuat. Jesus sajcht, jleeft aun mie un jleeft daut Wuat. Un daut Wuat sajcht daut, wie sent loosjekoft von de Sklowarie. Un daut mott en onse Seel passieren. Diene Seel mott jerat woaren derch dän Läwen. Daut es, woo du diene Radunk utschaufen deist, met Zettren un Forcht, waut de Bibel sajcht en Filippa. Daut es, woo du daut deist, met diene Seel oabeiden. Dän Heiljen Jeist loten die openboaren un loos sennen, Heilunk un Vejäwunk aunnämen un woa frie un go von Harlichkjeit to Harlichkjeit un Gloowen to Gloowen. Un kjeene Hal woat die mea trigjhoolen. Kjeene witches, kjeene curses, nuscht. Nuscht. Wan du woascht bliewen biem Woaken un Bäden, die woat nuscht trigjhoolen. Sto opp toom Priesen. Laj die dol toom Priesen. Lot dien Mul, lot dien Mul dän läwendjen Opfa sennen. Low däm Harn en Weedoag ooda nich Weedoag. En Freid ooda nich en Freid. Oba low dän Harn. Wiels aules waut Odem haft, low däm Harn. Un weet jie daut, wan wie ieescht bat doa jekomen sent, du feelst die auleen, du feelst die veloaren, du feelst die soo, de Welt es sest kjeena aus du. Un wan du dan woascht bloos no Gott rannen, nich von däm Fuat rannen, du hast eene Jeläajenheit von däm wajch to rannen, wie motten no dän rannen. Wan wie woaren no dän rannen, dee Tiet, daut es, wua wie emma dolla achta woaren, wua daut emma dolla toopjekwatscht woat, un de Wien woat achta un daut Bloot daut rant. Amen. Soo well jie oppstonen un wie woaren bäden. Un wie woaren ons Hoat, onse Seel met aule Fliet bewoaren, wiels doarut rant daut Läwen. Moak die op fa dän Heiljen Jeist un saj: Unjasieekj miene Seel. Daut jeit om Vejäwunk, om frie woaren von Bettanis un bloos eefach mol de Seel heelen to loten. Jesus, du sajchst, du kjemst fa de brokenhearted. Un daut Hoat krakjt doa, daut dee waut eene tweinje Seel haben, waut eene jebroakne Seel haben. Doa wua de Fient noch emma eene Hool aun haft. Derch de Weedoag, derch de Aunschmäarerie, derch de Onvejäwunk, derch de Bettanis, derch daut, daut see die to Sied jeschowen haben, derch daut du hast jefeelt, daut kjeena well waut von die, derch daut du hast jejleeft, daut es de Trubbel, wan ekj en dise Famielje jebuaren sie, ooda irjent eene Läaj, waut emma du hast en diene Seel nenjeloten. Lot daut, lees daut, lees daut. Lees de Sot von Läajes ut diene Seel. Jieda Message, waut du en diene Seel hast nenjekjräajen, wäa Gott es. Veleicht eene gaunz faulsche Message jekjräajen, wäa de Voda es, derch waut du beläft hast met dien Voda. Ooda eene gaunz faulsche Message äwa, derch Krankheit hast du jedocht, Gott lieet die waut, ooda derch dän Doot well Gott some wäm raden, ooda aul dise faulsche Läajes, waut en onse Seel sent nenjekomen. Doo daut renouncing. Doo daut die loos sennen. Saj: Dit es nich mien Portion. Jesus Christus es mien Portion. Sindenvejäwunk es mien. Heilunk es mien. Radunk es mien. Aunjenomen sie ekj. Jeleeft sie ekj. Vejäft un bloos jesealt met dän Heiljen Jeist. Heilja Jeist, ekj welcome die hia. Komm, Heilja Jeist, komm. En jieda Seel, un wua emma harden of heart es, wua daut Hoat soo hoat es. Doa wia de Seel soo hoat jeworden, daut dee nich mol kjennen Gloowen haben. Jeff Heiljen Jeist de Chance, die Hopninj to jäwen. Sometimes, wan de Mensch soo wee jedonen es un soo voll Aunschmäarerie un soo voll von derchenaunda sennen, daut du best bat doa jekomen, kjeene Bootschoft rät mea to die. Kjeen Wuat kaun to die räden. Kjeene Presence kaun nokomen. Gott siene tangible presence sent soo kraftvoll un du steist doa kolt un hoat. Jeff Heiljen Jeist de Jeläajenheit. Jeff dän de Jeläajenheit, daut de Hoaren von diene Seel aunfangen, bie layers loos to schalen. Een Layer opp eemol. Fang met een Dinkj aun, bekjan daut un saj die loos un nemm Heilunk. Heilja Jeist, es waut Freschet brinjt, dan doo deal met daut. Veleicht woascht du opp eemol enwoaren, du soon Fonjet, waut ekj nich jekjant hab. Saj bloos, waut du hast aunjefongen, woascht du foadich moaken. Jesus, ekj dank die en jieda Seel, waut du hast aunjefongen, woascht du foadich moaken. Lot et foadich moaken. Lot et foadich moaken. Jesus, wie danken die fa Seelenheilunk, fa Seelenradunk. Ieeschtens ut de Hal jerat un nodäm noch hia aum Läwen aus aum Sieg un Äwakoma läwen. Jesus, wie danken die doafäa. It's only because of you. Only, only grace. Daut es bloos Jnod. Daut es nich ut Woakjen, oba ut Jnod, een Jeschenkj von Jnod. Hee es een Voda von Metleet, Voda von Vejäwunk. Heilja Jeist, manifest Vejäwunk un Metleet hia soo. Wies ons von waut wie vejäft sent. Wies ons, woo leicht die daut es, ons to heelen, onse Jedanken to heelen, onse Seelen von derchenaunda, ooda Weedoag, ooda waut emma doa aules kaun aunjekomen sennen. Dankscheen. Heel daut. Du sajchst, du woascht jesalft, om de jebroakne Hoaten to heelen. Un de Salbunk release ekj. De anointing release ekj krakjt nu jrods, wiels Christ in me. Therefore, I release the anointing of Christ to heal every broken heart. Heel daut, Heilja Jeist. Ha dien Wajch. Ha dien Wajch. Surrender die to Jnod. Jeff die han to Jnod. Jnod es waut ons de ability jeft, äwakomen fa aules waut em Läwen passieet es. Es daut sexual abuse, daut es een pain von hechret level. Weetst waut, daut Jesus well krakjt daut uk heelen. Es daut vodaliche sexual abuse, daut es even mea. Daut es deep, deep, deep Weedoag waut dee Persoon derchgonen. But vejeff un lot loos, nich wäajen daut daut rajcht es, bloos om daut Jesus die heelen kaun von doa. Lot die heelen von doa. Daut helt die wajch von die kjeenmol weetst wäa du best. Daut helt die en confusion un Schauten, daut es aules soo, du kaust nich kloa seenen. Lot dän Nomen von Jesus derchdrinjen von en dän Schauten von Angst un Onsechaheit. Nemm een Moment, wua wie bäden toom. Veleicht weet wie nich, waut wie bäden, un dan woa wie dän Heiljen Jeist loten fa ons bäden. Ashikate tarala bahari kamasai. Loyara la masera la mahai. Rosso koyara la base kai tata yara tatai. Rosso koyara da da ya mahai mehe para la ba ba ba. Oh, sakoyara la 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 la. Even wan du nich mol kaust mie Voda nanen, fang mie aun Voda to nanen, sajcht de Herr. Nan mie Voda, wiels daut waut ekj actually äwa dien Läwen sie. Aus daut nich to feelen ooda to seenen es, nan dien Gott, dien Voda. Un de Voda Leew woat tusich woaren en diene Seel. Voda, ekj dank die fa ons, daut du ons Voda best. Saj dankscheen fa mien Voda sennen. Rasokoya. Labareye hekamaya masoi. Repa yuna sakayi masari lapa hukadhatahai. Roderi lapa haya makayi masokamase. Rusi kitira lapa haki patora tatai. Shari sikira lapa papa pa. Ropo sekena sakuyara lapa hai. Rusira lapa rikaya hatitai. Wan irjentwäm fält perseenlich Jebäd, komt hia schwind fuaz no väaren. Un wie woaren Henj oppläajen. Un aules waut ekj bäd fa die es seelische Heilunk. Seelische Heilunk. Resurrection power. I declare that resurrection power woat released woaren en jieda Seel, because that's the dunamis power. Waut de power es to heelen, waut de power es en excellence of soul. Waut daut actually meent, daut excellence of soul, daut daut diene Seel gaunz perfect moaken. De Krauft vom Heiljen Jeist. Soo, ekj receive daut in Jesus' name. Halleluja. Amen. Amen. Jeff Gott de Ea fa wäa hee es, fa Heilunk waut du jekjräajen hast. Jo, wan noch somebody well Jebäd sennen, komm no väaren. Sharika tatatai, robo sekia hai, shiri la masura la mayema sokoya rakayai, rabadira la basikiri la mahai, riba, ebaru, sigri misakaya rekakuya rabahai, sigrini sakanya, Wie gonen bäden. Risa kuyarala, Pastor Ultim Gott bloos lajcht de Henj opp un bäd. Un derch dien Gloowen hast du nu waut du frajchst. Wan daut Heilunk es von waut ekj jerät hab, dan spräakj ekj, so be it, in Jesus' name. Wie stonen in agreement met jieda Seel, daut du woascht complete Heilunk kjrieen, complete restoration, complete deliverance. Wäm emma deliverance noch fält von demons, ekj declare daut jieda demon woat rannen. Jieda demon woat veloten, in Jesus' name. Because the authority is that Jesus Christ es oppjestonen, haft ons de Krauft jejäft, and therefore every soul must be healed and every demon must leave, in Jesus' name. Rosokoya masitara la mahayi masukunya sakaya titaya la bahai. Robo sekanya mama sakayita taya masiti. Ruma siri lima sekiyara la hakita tayara la baho. Rosekira la masekeya. Rode heka masakoya naseke. Loyo hora kapahai. Jesus, wie danken die fa diene Jäajenwoat. Wie danken die, daut aules es mäajlich fa dän, waut doa jleeft. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, daut wie ons Gloowen kjennen aun die haben. Oh, nich aun irjentwaut aundret aus aun die. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 100% Heilunk en diene Seel. De Werkjel von Weedoag, saj ekj krakjt nu, komm rut in Jesus' name. Ekj saj krakjt nu, ekj curse dise Werkjel von Weedoag, von waut emma du hast von Grunt jekjräajen, von Weedoag un de Hol en dise Seel. Ekj declare krakjt nu, Jroots, du vedrieechst un du kjemst rut in Jesus' name. Ekj riet dise Werkjel hia rut ut diene Seel. Ekj saj krakjt nu, Jroots, out in Jesus' name. Un ekj declare, daut Bloot von Jesus es jenuach fa die. Seel, it is well with you. It is well with you. 100% restoration. Resurrection power. Ekj release the resurrection power, waut de Seel excellent moakt. Excellent in Jesus' name. Sharika taya, roboyama sakaya rabahayi tataya rilabahai. Jesus, ekj dank die fa dise Heilunk. Krakjt nu, de Schilt derch dien Kjarpa. Receive, receive von opp Kopp bat unja de Feet. Seel, sie jeheelt. Seel, sie jeheelt. Ekj declare, de Seel woat jeheelt, krakjt nu. Met jieda Hol, waut de Fient aun diene Seel haft. Ekj saj, et kjemt, I call it to an end. In Jesus' name. In Jesus' name. Daut es dien Rajcht. Daut es dien Oafgoot. Nem die daut Oafgoot, waut du een Rajcht fa hast. In Jesus' name. Rasokoya la bahai. Rosira la masika mamamai. La miyene sakai. Ridira la bahura la bahai. Sigrisika masakoya la mahai. Rosokoya la mahane sekaya bahai. Rusikitira la bareka yona sakayere le mehera la mahoi. Sagrina, sakrona. Toro, tori, ari, kai, receive, receive, receive fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Fell dise Seel met opp, fresh oil. Fresh oil. Fresh oil. Fresh oil in Jesus' name. Rasakaya, remasera. Jesus, wie danken die fa jieda Dinkj, waut du deist, jedonen hast, doonen woascht. Amen. Halleluja. Dankscheen fa komen. Jie sent jesäajent. Ekj spräakj daut, wua emma jie rut nenn gonen, daut jie sent jesäajent. Un daut jie woaren kjeenmol deselwje sennen. Rein emma de Kopp. Un uk jie online, jie sent jesäajent. Daut wan irjentwäa sajcht, mie fält Jesus. Jesus steit krakjt doa met opne Oarms toom die receiving. Hee sajcht, komm, diene Sinden sent aul vejäft. Nemm daut un jleew daut un ran met de Frieheit. Fang aun to rannen, fa doa, wua du ieescht faust wieescht. Nemm eent opp eemol un du woascht gaunz loskomen, wiels Jesus haft de Strenj entwee jeräten. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Jeff am de Ea, wiels am traft hee. Soo, un daut näakjste, wua wie doa noch Snack han, daut Leet, daut super Leet. Ekj wist goanich, daut daut soo Leet wia. Halleluja, let it be. Un wie woaren noch Snack han. Dankscheen fa Snack brinjen. Un jie sent